Ile suafa man malor tātou wali whaolo Jesu Keriso o te Faafetai Eteuati mau whātalo whātu ile pa ia male mamalo o le sauninga whale ainga o le awhine awhei whātalo whātu ile su mai le au whainga luenga le tua whapea fōi a wō mapaanga o ainga o wō mai masani o le pua mawai whae e o Samoa o poto sauninga o le awhine whapea fōi a te māmalolo manu malo martina o wholo whātu ma whātalo whātu o le ātātou tāpua iatu I le tua lo wangangai e fōi lo mapusanga o wā ngalelei mai o vai a te oe o wā wa e la vea I mai a te au nei leoti o umata nei tangi ma o vai nei pau o te savali luma o Iova inu o tangata ola na o whātua tua o le mea lea na o tautala tuai o au nei sa matua tinga ina. Amen. Whaapa ia ina le nei sauninga ina ia pa ia mea uma mātou te whaia. Awa e pa ia lava oe le atua la mātou te talo lea le atua fio maia mo I mātou le nei yaso. I lou lava suafa Jesu o mātou te talo atuai. Amen. A mai ale biinga tuina tu le avanoa I sunga le tausipitanga ruenga ai sa ako mo statou sanga tatou pese I le biinga sfuru malevalu oe lo malama Yesue o oe le la o lo wanganga Yesue sfuru valu le biinga o le tua.
maua lalo lungo le atua, e ala le tātou tatalo, tātou wifo matatalo. Ua moni lava mawha maoni lo we inga ua mātou pepese ai le li e. Mātou o iloa lava ma le mautinoa, e le mawhai e le pōuli uli o le pōngi sā o na puni tia le malama lama o lau o fionga. A o lava foi ina whea ngai mātou ma le au pōngi sā e ala i le maliu ma le oti. E malama lama pea oe o lo mātou atua. O le atua mātou te la lafi ai whaingatā ma puapua ngā o le ola nei. O le atua o lo mātou au mea mamai. Po a lava whita ma whaingatā e whea ngai ma lo mātou ola. Whauta e te whalata nofo pea ia i mātou. O mātou loa i lava ma le mauti noa. Lo fina ngalo wha lia mo i mātou. Po whea lava vaipa noa le lalo langi o iai le tangata. Pe fafola so mātou whala i se oti. E mawhana whana pēr masi o mia i mātou i loa lofa. Ia tū mau ia te oe le vi inga o le whamanu ma le whane tanga e whavavau. Lea nganga o le fia ma le loto faafetai i le nei tūla. Ina ua e mo moli mai le soifua o loa tunu. Mātua o le matanga aluenga ma le matanga aluenga ma i masa moa o poto. Whātau nuina le whamoe moe pe o na mātou iai, sau ninga tau a mata o le awhawhine nei. A o mātou fuafuanga ma whamoe moenga, sa tō wha iai a inga ma mātou mana tunatu iai. Sa le iai mātou le whātau nuina. Le nganga maua lunga leo le nei vaenga o le nei aso. Ina ua e whātau nuu whamoe moenga. Ua o mātou fuafuanga, o ni fuafuanga whaiva vale lava. Ua o se foe whae le tau e tawhea i le awau. Pei tai o le nei vaenga o le aso. Aleluia ma lia pule Faafetai tele le atua. Ina ua e tali o mātou manao. Ui lava foi ina ua o mātou vangaia le tino maliu o le awhawhine nei. Ai le whaititi a lava le nganga i o mātou lotu. Mātou te vivi ma whane ne ina lau o fionga. O wā o mātou loa lava i le mātou savalinga. Ia e tele lava whaafita auli ma whaingatā o lo mātou wola. Mai se foi o le nei aso ma le whamoe moe o e sa fau malanga mai. O ala lava i ai whaingatā ma whaafita auti. O whaalewe tutupu foi o le moe lava lea. Le aiso mātou ma losi ma whai o na tite ai. Pe tai o le nei vaenga le aso. Ia Faafetai tele le atua. Mātou langona lava ma le loto Faafetai le nei vaenga le aso. E sanga whamanu ina lo swafa o le sili e se. Mātou langona foi e aina i o mātou ainga o tangi mai ala i atu nu e mamao. Ai mese lava foi o le whaasala lawina o le nei ainga i to tonu o le nei atu nu. Ia o mātou langona lava le mawhana i le nei vaenga o le aso. Ina o fe au o le tala le lei o lo so. O lo sanga whaamala malama ina i pea i mātou. E le whaia le lalo langi mo mātou. Wana ono mātou sa afi lava i lona mātango fie. Awa uma ona e ta pena lo mātou no fuanga mau i le langi. Mātou Faafetai mea uma lava. Ai maise o le soifua sa e tu wina i le awhawhini. O tā leni maanga waa sa e whao ngā i na ailo na ola. Ui aina ua o mātou whaitau i le mātou wa ainga whale tangata o na iti lava oia. Pei tai o lau pule whaitotasi. E le o i aiso mātou malosi. E le ai lava se iso i mātou wesi la fia o loufi na ngalo. Uma foi o na wha lupe lo mātou watunu. Ia o se tā e lea ngaia o le mua e le fuatia. O lau pule whaito tasi lava. I mea uma lava o le lalo langi o le soifua ma lo mātou wola. Ia mātou te talo ona o lo wanganga pa ia. Le nganga lava lea mātou te whalango lango ma wha moe iai. O mātou mauti noa o lo au wai lea i o mātou loto. I taimi uma lava, taimi e taunga mali e lo mātou wola. Ai maise foi o taimi mātou te whetai ia ai ma whaafita auri o le ola nei. Mātou langona lava le li e. E te leo tu wau noa ina i mātou. Loua nganga lava leo o mātou wawa. Ai e foi le nei aso. Ia ua whapena o na whana ina aina i o mātou ainga. Ma ua o mātou langona ai. E te leo tu wau noa ina lava i mātou. Mātou Faafetai sili le whaolatanga na ta pena Iesu Keriso. O malama ilo mātou wola, o lo fina ngalo lea,
ma le ala mātou te uia ai le nei lalolangi, mātou te ui atu le oti, ma le wha moe moe, mātou te toi tutu e pei ona toi soifua mai ke riso. O lo mātou walale i mālo i le ola e whavavau, tu mau ia te oe lovi inga le li i e le au noa, mātou te talo le nei vae ngole aso ia. Whaalupe lava i mātou o tangata kerusiano ma le au whaatua tua ia te oe, a mātou te langona lava, o i mātou o whanau o tangata. E i luma e tua lo mātou ola, mātou te pala ai niso taimi ma whaatua tua iti iti ia te oe, ona o le mā losi o le ali o le lalolangi. Le mātou te talo whai whaatasi, mātou te langona foi, e le ato toa foi se au nanga feifa o iai i le mafutanga malau o fionga. Mātou te talo, ia au ngā pele mali o ke riso lo mātou ola, e whaatonu fōlau matoi mati mati eile amatanga fōu o lo mātou ola. Ia alofa mai a leli i e wha mole mole, pe soa soani mai e le mātou tāpua inga, mātou langona lava e le whaingo fie, i lo mātou ola o mafutanga i ma e ma pele, e le ngata o mātua o whanau o si o mātou nei ainga. Leli e, mātou te malo losi pea, pe ata i tolua ina i mātou e le mana o loua nganga, pe soani mai a ina ia sanga wha malo si au loua nganga mo i mātou. Sili foi nisi le soni tā ua lo mātou ola, e whaatonu maa o au mai e ala le mātou mafutanga, matoi aso ma le afa fine nei. Wha maise ma wha mawhanawhana lo wanganga, e o tangi mai ala, nisi foi wa le mau awanoa, ia wha pēnā o na o atu iai, wha maisenga lo wanganga, mātou tatalo ia whesoa soani maia, siri lava o na mawhatia mātua ma whanau ma si o mātou ainga, ia e mātou te tali tonu lava, a o tātou wholau ma loto lotoi lo wanganga i mea uma mātou te whaia, ia ona o mātou loto te tele lava lea, ia ma malo losi ala i tau vivi ma sava vali le nei o langa o mātou soifua ma ola ai. Whai tau wina o fionga paia, ia, whesoso ani mai wha malama lama mo i mātou, whesoso ani mai fo i se whi au wha lea nganga, a oni moli mau fo i wha moe moe eile nei sauninga. Ia whai alava lea ma le soni au ngā ilo mātou wola, tātou ma oela mātou fo launga, ia ilo mātou e ka le sia le tau whai ui u fo i u fono tanga tina, ai meso le konferonisi le nā vai aso. Mo moli ai le soifua ma lo mātou wola, whamanuia ia Samoa, i ona taitai maana whai ngā malo, ai meso le whenga iai ma le tele o whawhitauni, whesoa soani mai ma whaatonu mai loua nganga mo i mātou, o le nāla mātou te talo, e iai le whamoe moe, mo toi sauningo le awha whine nei. Ia, whamole mole taitai iai le soifua ma lo mātou wola, i le aso atai au, ia whaataunu ina mea uma lava i le manuia, tu mau ma fo ia te oe lou lava vi inga, ke riso whaola wa mātou ta talo atuai, lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lou suafa, ia o mai lou malo, ia whaia lou fina ngalo i le lalo langi e peo na whaia i le langi, ia le aso nei o mātou mea ai e tau ma le aso, ia wha ma ngalo ia te i mātou, sala, peo na mātou, foio na mātou, wha ma ngalo i nātu, ie wanga leanga mai i ate i mātou. Au a foi e te taitaina i mātou i le whao sosong. Aia e la vea ia i mātou ai le leanga, wae ou le mālo ma le mana. A toa ma le vinga e whaava waulava. Amen. Faafetai tele i lau sungai. Whawhengainga le mutuan tongi ma le whareiwa. Sunga sako. O le whaitawina o fionga pa ia le atua. O le tusi mo i le whengainga tuai. E soto e sifuru ma le lua o te whaitawina whai upu e sifuru ma le tolu se ia whaangata i le sifuru ma le wha. Sifuru ma le tolu ma le sifuru ma le wha mai le tusia e soto. Whafonga ia fionga le li o te whaitawina. E whai foi le toto mo whailonga ia te o tau i whale tau te iai. O te vaai atu foi le toto. Ona o sopo aile ia te o tau. E le o fo ia te o tau le mala e whanu ai. Pea o taia le nuu ai kupito.
E whai fo i le nei aso ma whaamanatunga ia te outou. Tau te whai ei fo i le tausaminga ia Iova. E whaia ia outou tupulanga a muli le tausaminga o le tūla fono e whaavau. Mai le whenga fau. Ioane o le mtau pwesfun marwha. Whai upu mua se e whaangata i le whai upu e toru. Aua le atua vale o tau loto, ia o tau whātua i le atua, ia whātua mai fo i atea. E tele me no whai le maota o lo tamā, ana le ai, po o whai atu i ate o tau o te alu e sāu i se me no whai o tau. A whai fo i o te alu ma sāu ni se me no whai o tau, o te toe sau, o te talia fo i o tau i whātasi ma, ina ia iai o tau le mea o te iaia. Wha malama e le nganga o le atua, le whaitawina o ana fionga i le nei tū la fiafi, ma ia tū maulawa ia te ia, lona vi inga nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. Usai male por kalame, ia o le taimine e tu inatu, ia mōri mau, ia o te langona fo i o le aso le nei, o le aso o mōri mau, ia tu sai fo i ma le mafutanga, ia mai se fo i o le aso le fine ia fei, le avanoa le nei, ia tu inatu mōri mau, ma le nganga whaloalo, Faafetai. Faafetai lau sunga te tai. O le i amataina tātou mōri mau, ia o te wala watu man whaaloalo, i bale alofa, ia e ala i whaiteu, ia e whaamahea mai, ia o na amatai leo tātou mōri mau, man whaaloalo. O mai loa. Ka se pese.
yung tumi. Siya ba yung matalmay ako? Tangata de mali ai o te sau fai sau bur mau ya oi bur mau pe tangata de mali a fa pe fo e te le sa ke fai sau bur mau ya o te sau ke fa pe a wele sau fai sau bur mau wa ko no fo no fa no bona pe tang fai sau bur mau ai le sa ke fai sau bur mau ya o le tulanga na ya a lela a pata ta bur mau na wa tu mali fa lo ia oi lava e muri pau ni ia fifi ia pe foi fanau ia le o sa no atu tai tai o le vanol nei e manuia lava muri mau o tatu aso Faafetai Yo le ava no lava le nei wa talatu mo mau salo fatali ya pa ye mar malu ya el ya yo le temi nei mo tatu mo mau Ia o te iloa o le amata mea o le awala au atu I le mawhanau. Palea, Elisa, Paiao, Fisanga, Ngaloane, ma Hillary Jr. Ia o te iloa le laa moli mau umale au ali ia nei. Ia ai o Elisa moli mau tai au. Malo ua vatele Faafetai.
Whatalofa atu le sofa man malo Yesu Keriso. So lau sunga le taitai sauninga. Whapele lao le ainga na lua. Ia whapele le pa ia mal mamalu se u whapeona pota mai le malo le ali e mal mawina le aso le tofo fine le uso po le fine fo ia te tatou. Ia tō tele lava ni se o tau ia ele sila whiaina ia lo ni tangata lo tūlai atu nei. Ia, ni alale le la whailo atu lo nei tangata whatau wa. Oa ua le ulu matua i le whetalainga ia Faafetai Eteuati ma ailini ia kene Eteuati. Olo ingoa ia pale Eteuati ia maa ufe le tuangane matua le tō whinene ia Faith. Ia tō whitu ma tō whanaunga, ma tō nei ma uso ma nise tō whawhinero tū mai tō nei. E la mata tula umoni mau le mawhitanga ma se tō whine mai lava lai titi se ia matua mai le soifuolo ia i teimi nei. Ia mawhitanga ma Faith. Mawhitanga ma se tō whine te leo teimi e whimomo wa i mawhitanga. I tūlanga maali ale mawhitanga. Au le alofa whatua ngane ma le alofa whatua whine i mawhitanga. Sili ato i lava le nā i maa loto nei. O whewha stangata e maa losi le loto. Stangata e le tai ona to i lalo i sesi. Stangata e tū malosi mona a inga e mise mātua ona toa ngane mona uso. O whewhi whanongo mai lo o la vea atu sesi ona uso mana toa ngane e tū mai au tua. Whi ai lor ken kiki reo. Leo songa whewhi oso lava whewhi le me whi manga oa whewhi la vea kaka e whaianga yang koangange manga uso i kumai au kua. Kemi whai ma onga maseo kofinge ia onga kulanga lua i maarifa se o i le vai vase primary school. Ma ua ma whewhi whai au fusu a onga. O whewhi wa ai mai lo whewhi o fusu aku mase kama sau ma whewhi ala ko ia whao popo me manga ia. Whai ma au ko rua ma ko pingi ma kama wa onga. I ko whesiringi ia po le ame fusu e whewhi kama. O le kama mua fuso ai Faith, o a ngā or fuso a Faith ia parea. O Faith fo ia, singa o kama ikala e whea koe ia Faith, e oso mai ia Faith. E oso mai ia Faith, kani mai lava Faith ia, e lava kemi e ika e Faith, a ika Faith ia au, ia. Engare kasi ai kura umare ika Faith koe alofa ilang kuangangi. Whape ngā le wingar kinkiki reo. O Faith foi. O Faith foi kanga kapiko i sile ngu whai kamaleanga i mokama. O le pele ngu mela kasira i mokama. Ma o Faith foi o ma ua kamiki whalong kaka i mako whangonga ko fiku. Ke leo mele ma mele anga o leo langa ma uia mal kinkiki reo. Se ko whingi. Ia, nei popo se taimi, te lole la whangata tu isi na moni mau. Ia, manu ia te le lava le whamoe moe le tō whine, whapea ia tō aso tō whine, whawhetai mo lava no. Ia, o lo ngofi sanga, o tūlai mai e se i whai se tarapupo o mo le tō whine. Ia, o Faith, o le longa lua leon ma tō whangaunga. O le kaka fo ile
o kakau fo ile mako fangau. Bawale kengi ke e fasileanga mo kama. Onga foi ole abio aleo. E ula vali le fefeses. Pole al ma kue feo fef. Or kangaka le lo ke ase se mako. Ia e kai fo e fef. E fai e arkala fef ai. O fefo. Au anga ma misa pa arkala mo fef. Fai mo lo wa unga. Awar fi fai kengi. Fe ko le anga o kengi ke alwai e. O ke au le mama ai kamanga ke alwai. Awar fa kuskusa maya yang ma awar fa kuskusa maya o ya ngako ke lo o ke au le. Ai o faith ia pe o uma ku ia mori mau ia uma ia o le kala le ia faith e ula vali e le faces e o foi ai se lokia se mo kokinga ia e le fo ia faith e fai sa o faith ka kala nga fai kinga e o foi a pe lo que se mo koma ai ongole pupu ka kokai ia Paulo se mulma pupu fala lawa Faafetai ia talo falava olo ingo vai yau io au le longa lima mo fangaunga ia se ifa makala se mama fakanga ma se ko fingi ke me ko wa e kolisio le fifi di pio ma se me ringi dis se ko fingi nga fe songi me ringi dis ku wa ku de ta ko ku de is de ai fa ko se ko fingi fo mo si songi para vinga de por ta ai kari mai aru e unga fare dei fa oi so e mai oi so de fu so au kere so kala marsa wa au kere ipu ko sfaya unga se mere ingris ango do ngangol ko fingi ni pe nga ka ue usoi wo uma isa o fei fusui kama o fei foi o pare nga ma kena fusui kama o kengi nga ma kena fusus kengo e disa ia o long fusu mala nga o maya ma fi sanga o fa ko sori ni do po eso le loko ngi kengi kisu do ingore ku fa kasi loko kama loko kinga mo wai dia porque minha mãe fez lo ko wa inga nga kala US mai me con le de ya e mo kingi mai au fi fa le do wa on ngô lo faz o ma se kinga e ko re fa ngo fi me wo just game me ko falma
O ke vai ko le fe foka o umi. O mo fore mo ka. E fo me looking ha. Se o ke kangi le ki ro mo se ko fin. E ma o lo male ko lo le kwa hangi se o kinga. E o fesidia ko ai. O fesidia ko ai pola me o ia fe ki me o malanga ka o kong. E fe me o fe ifo kensa. O foi a qualquer de cada com. Só faz pena de música se uma com ima. A só uma que a coisa faz mais. O que não foi mal com mal que de cuiro. Eu acho que o fim o de eu acho mal. Não căng. É que o fiz. É, lo faz eu falar, não faz mal assim, mãe. Faz mal assim, meu carro não me que fica o depois já, oi. Along cara ele já lhe faz. Eu fui meio aqui. Meu com a mãe se fala que dong ini masih semua com a fé kalau ngal quem kiking orang kalang orang fangau fé fi so kết pol về ra phải mạo fangau yêu đã mong ngọc lai kỳ kia đã phải mạo fangau ai anh ngồi kia mình ngal mấy phật ai vì mình cũng bỏ我阿咖啡是，我发现说梦也是过fin，我飞啦，我也没付，因为说没阿讲哦，我都mun ini，我kurang hari ini，我lui đã ông em mình có nghe phải mày yêu reply me please yeah phải ông phải xin mua mày ôi lui sẽ ông phải được cái bốc ông ở đây phải đó vào sinh em phải mày mà lại yêu và đi xe xuống ngang cây ngang ngang cả ôi đi xe xoay phải mày quang họ phải đi đang cái phone em quay mấy đi mày phương mày ấu cái siêu quang anh nghĩ chắc yêu đấy phải em mua lô kết phong ra mà Elisa ngài bộ đây vong mà vì người Elisa chắc cũng yêu để xem người ấy phương mày em mang cái gì ngọc phải cũng xem người pháp bền á em phương mày ấu cái có mày ai phải lấy siêu pha hả? Ai phải mày và còn phải sẽ cái bộ bố điều đấy ở đấy mà cũng lâu pha hả? Ai phải mày yang phun dengan phải cà phê áo đi ở đây phải có mình cái phun mày phải phun có bia sao? Eu sou melancano, mãe. I love you all. Because I love you, Faith. Não cara muito de rico. O filho que é menino já são os Faith. Đi phát sẽ phút ngộ phí. Ai đi có thì mấy phí.
Ole sas. Ode mafai au, ode mafai fefiongo koe kaukan. Ia se mon mau pupunga i se kua fingi. Ai o lea mak faso solo, faafetai marabano. Talo falava. O ngaloane Eteuati, o le lona ono le whanaunga o mātua. Ma o au le usola I titi lava o Faith. Whainga tau na whaisia tala. O nei le se mawhitanga pupu. Na mātou whiola whaatasi mai lava ma Faith li I tai, tausi whaatasi mātou si o mātou tina matua ngaloane. I o Faith, te le lava winga I maua ia Faith. E pe o nā whai mai aina I o tuangane wa umoa na whaisla tau tala. O ule au nā Faith. E whai mai a Faith, slave, sau whai o mea ia. Whai mai anga ia o aulanga au aunga. Ke ale whai whai au la umalang kama. Langa kama o ankeru. Ile tau sanga e lua whai, lua tolu. A o tau ave Faith Andrew. Nā maa ua ma Faith le whale. O mā nofo ma Faith. O leini mā me e whaia. Ke ia whao se Faithin mā o mai ka whawhao. O whau ki a Faithin. Vili mua mam whai in mele ka ke o ai. E whi mai Feifi karia o ma whai ai. Ngā iwa yang mā o ma Feifi. Raku a Feifi e pōnga ki a ia o night market. Au ke leilo ia Feifi po whelme ngā aluai. O winga ia Feifi. E whasi so o e lo ka mā. Ki ngā anga whasi. Whasi. E le kai ki a ira kenkiki. E le ila I whasi maka lo ka mā. Ia alo ki ngā e kawa asi kengi. Ki ngā ngalewe a kumanga e whasi lai whasi e Feifi. Ia e kawa koe ia pea. Ko ua mailoa o ngai lisi astu. E o maua kala whai mai ua cancer Faith. Hoa ua o savali kua le poku mongo foi mo ma whau pe mo ia kala o wharongo ai. O nei le aise manatu o le atu pui seisios o utei. O ele isi tae o le alusi o tina o to angai momoli au le aunga. E viri mai kanka leo Feifingi usila whalave mai lo ke saung. Viri mai whi mai fi kalangoa o boring mo le isi se kalangoa ai. O whakulo o au lalu le aunga ka pēr telefoni. E whi mai se, can you leave it on? Mea o le fia pālang. Ngā lulo ingi usila le koe fifa sa mo mai a mākou. Vili mer kai aunga kai kalangoa mai a au. O le asonga, o le ake ai Feifi kua le hospice. O whesilia kua ia Faith. Le ngā mea le hospice. Mai Faith, o le mea ave a o mai ele au kasi mai eva aia. O whaku, le minga lo kala. Mai mea ave mama tere, whaila ngaluenga I roa I kausi au. E o mai o maa kua whamakala mai le winga o le hospice. O
koe mawhawhau e le malama si o uso le hospice le mea la alu ai. O ngofa mawhawhau le makala ngoanga ngā kai au. Ngā o wo oi lea o ngofa i mai kala Faith, wo wo sei whawhola walu lea onga. Faith wa ula lea onga. E whamaish, angi, alu whale lea onga, ma ku ui alo kokalai kiki. On mea kau loko alea Faith ia o ku ul kokalai kiki. Ia e se tama i solo na ufa e mo si o uso. Ai whapalangi la langa solo langa o langa nganga e se le mimika i langa Ingilisi. Whamai a Faith ea, nga e kusiri sa Ingilisi peoa. Se i whai atula o solo e wha o maila o muli mau le nea, hi tula o le fiafi. Faith, you are the brightest and smartest. Also one of the hardest. I still remember your face when you were sick, but you held on just like a hard brick. You said you're strong and you would come back home, yet you left our mothers suffer alone. Never knew I'd shed tears over you, knowing God took you away so soon. You were bold enough to fight and was beautified enough to stand in the brightest light. You were one of the realest people that you made me notice them evil. Get those wings and slay my angel. I'll meet you at the end of this way. Wa o te lefi whai atu manuia la malanga. Ona te le talia ina wa alu Faith. Faith. Whinga tāo na whatua whao te lefi whatua whai aoe. E paule nā sina mo le mau, mo le nei tūlau le aso ana Yesu. Amen. Te alofalava, wa o Hillary Junior Eteuati, o lea ta li o Hillary matua. O le tuangani le titi lea a Faith, o le tuangani ai tele vale a Faith. E ika Faith pea o laku ua kongo ai umaia, ia mea ai kokoe umai lunga lau. Ia e ika inga ia, o le ika ngā e umaa koe alofa melang kua ngangi. Al mama whakanga mase kofingi, ka longa ngā o wala umako. Ngā alu ia ki ngai whangari i ma awea, ngā ia kofingi koru. E ko umako ia mase uso makua lea o palea. Ia e ngofai mako, ngā ia uso ia o whisanga vai iau, ia ma Faith, ia ma au, ia ma Andrew. Kusa le ngā vai keimi, ngā kia le ika mai whi au alo kama, i le masinga ako. O ka mai whi au ngā, whaupopo umao, o kiri e whi au kiri. Ka alunga alu lo ka mai ang ka mai whi au. E ngā. Ka alunga alu ka mai ang ka mai whi au. Ngā ngofu a whi wa ai mākou, mga ia uso ia. Whai o langa kama, e mise whai mākou. Kusa o whi wholo ko whingi, olo ki ngā, olo best friend. Peka ki wa ai whakonga o e lak ki ngāri, ia umangko le ka ele, sau whai mea onga, se ele tablet, awea ngai ia uma whai mea onga, le smagamak TV, ka pē TV, kuri māko make moi, ia ngā malamala ia kai au, ko whamai mako lunch money, kai 5 kala, ia mako ola ia mako le aonga. Ia, alai for Faith,
lo sau lo kama lo fka ku mai le fka ku mai ka vale lumal pa e fa ko ia e fa o fa ko ia ya fe po fe kir pa ya fe mai fe ya o ku ai pe si lo ya de umia fa me de pu ya o lo su e me de ki ka la de pa o fe ko pa mo ai fe me pol fe me lo kama pol el mo o ko nga kala pa fa ko ringa ma ko mo ya de ro fe nga fe ko o ngi kala pa o fe tanga tatua i de fe a fai si o mātou i lunga lea onga po au foi ia o kia ruka o ia feif ia o mako wola i ngā maola i ma feif lea onga e re fei maa de feif i re fei a onga e fōringa i kai feif i fei a onga i lo fei a onga e ngā fei au ngā whakea feif e whaon me langa haspa se ia ki ma wo le weekend e kaunga kala mai ia taple ka mai ki wo le weekend e kaunga nga mai lo taple ia ele se haspa ngo faile ia fe pen fe whaon me langa haspa ia fe mai fe le se nga o kale fulu ipo fai uma fe au ia fa whaon akla ia le haspa ia le o ke le ka fe au fai ia o le aso ko foi ia ka ki on le haspa da fe ia o feif kimi nga mai feif kimi wo ave fale mai nga maka ngolo kinga ngai ole fale mai e a foi kausi mai a feif ia nga lo wo finga kalia le me wo le mai feif ia fa popo ko lo kama e sa lo so fisanga maki feo ai de lori maki ke ma o lori fa ko ma me ai ya ma ko la yo ma o fa ri ngo ma o ma fa ya lo o ma ko ma fe fi o fa ma ya wa ya ke ya si po e o ke mo ai e fo si po e a inga ro kama ile meeting o la ngako pe le me finga ka ngai le ma ya fe fo meeting o la ngako ma fai de mati o ma fei ma fai a o wa korisi sa mo e ko fai de o ngai a o le ko fai de ngai a le la wa o de se ko fai le pe o le ia feif kilo kari kongo foi o e alu kalunga alu feif le so ngalo feif le so nga mai nga yo so yo vai un fisa nga e ka o mai a ki mo mako foi me fangali o ka o mako oi e vai vase lo ki mo foi vase e dropa yo e ku ya yo ia o mala ia o mo fakofanga ia uso ia o la ia kala malia o fa o sulu amengu ke ngoro su ia o fa o ia o la ku ko liso uso nga ia ka o ka uso nga e mo uso le fai melanga le valu mai nga kalu la felang fa dif ia laso nga o fe mai se o so lali o ke ale se imelu a mera le se faile afi se fa mo le afi ia eri malanga mai lunga lo se inga re o mea ngai e faile afi ia e vala au mai se o so le ofi sa mo ke la ku ia fa pe au ia lo vidi me lo kama mai ngiu si le kala ngo mai ia ia ngo mala ia mo ko o sa lai lumo fa pe au lo vidi me lo kama e fe mai la ie o fa ko pole amo kupu ala fka ngisi me ruma ia le so vai ia le fa ia pulo ko i ka vai ama ka ia ko le lo poala mere le kupu
o la kuia fisanga e lai solonga makare I langa miki afu kakala I langa miki afu o whakakoe kaukala me sese o la ua kaukala me singoko sese o la ua o whakakoe kaukala me pola mo kupu umianga la whakangi si leima sese nga kari mai o whakakoe o oso kia vai au whakia vai au pola mo kupu ia le kangi whea vai au ia au o masau le mea o kupu o whemairo o Whemairo se uso fisanga me walu faith pele aso kaka e faith lo vaku pe ole esis e fai mauti na o tua whawhine ia malo o ia ale aso na whemelo kama ma kalango I ma le ma faith le po mga valianga kingi lima lang mumu ia mga kaukalinga lang mumu le lasaunge kapua I kalonga le Maroons ma le New South Wales ia ngalu lo faith le aso nga ole po fai kalonga ia le ngamalo I lo lako au ia nga ofoila ia nga po nga kapua I malmalo sila kama kapua I malmalo sila kama ia malo la uma masuk ko fingi ia faith ia au faith foi ire kai makamas kalonga e viri mero kama po fiangi ai ia ke era ia le oso me nga story dunga e ri makamas se kalonga ai pe fefe pe ka keika pe ka deu kire ka po ia New South Wales ese le ka pe ka po ia New South Wales ese foi le fai inga liang ole kinki ki a fefe ire lo fai inga fire mu a fai inga lako au ia ire fai inga fire mu inga ia fai inga fire mu mai kama ia fai inga danga ngai ingi sa mo ia te longa o umi se taimi lo mole mau ia le afa popo atu ia o fa umatu ni lo mole mau ia malo fa lo alo ia la fa umatu se mata mole mau sina pese popo le masa ni ona uso ele tina o matola iti ma faith lo lo upale aroe le maataua safa aliloe ole upu atonu Soa foi Yesu. Amen.
Ngala ua kwa la fai pese fa mole si sumai. Bai. Ole, fai sto tele la mole mau. Ia ta watu le tae ao lo alofa. Ia ta watu fo i le polo fa maun. Lea li ie, e matuasi si lava mea wa e faya. E loto fo i o manatu. Ia e mua i fata alofa e lau sunga le taitai. Wa vea ma taitai o le sauninga. E fata alofa atu fo i a inga. Wo ma paanga. O le tamaitai o feifu mawhaion tato mo le mawina. Lona sauninga fale a inga i le nei tula. Ma loa fua le soifua lau le lei. Ma le langi matafi. E manatu o sauninga whapene. E muria i a fia whaafafonga ma whaalongolongo le awhia. I se talaanga po se o langa soifua o se ua maliu. Ai, e manatu ae fia whaafafonga lava ma fia sila fia ele eo fia. Po le ale so tanga. O le ale ngafa. O le ua mori mau po o le o lo tu atu ilunga nei. Ma le o lo fai eile mori mau po le ua maliu. E ao la o na motu le pā au asila fia ma loa. O awa ai maleanga ese o a ken lo fai. O awa le grand uncle le maitai lea. O faith lo grand niece. O lo niso airini. O lo tua fine ngaloane le Jai ailini. O le mafutanga maltene lea malan whanau. Malo ainga. O se mafutanga maa whanawhana. O sisila mai itua nei. O lau whanau. O whanau o lau whanau. O kasen. Malato whanau. Ia maa pia fo le uso mat whanau. Malanga mai fafu. Masalo uma o na moli mau nisi o le ainga ile. Sauninga fale ainga sa whapeo na whataunu New Zealand. Ia lea la sa tapena. O le tapenanga la le mato moli mauli nei afiafi. O le mato waite le o le tapenanga sa tapena iai. E wha pese ma le pese wha iai pese. Ai wo atul mai tai leo ailini. Ai mai anko. Se wakele kele nga pese. I lea la ua iai. O le pese lentu e wha iai pese. Ia leo wha iai pese tai au. A le si pese kasi le wa mai ngai. Ia ma pese fa nganga ngai le mako. Pese ngai la fine. O le ala ia. O le ala kasi ma to pese le la kam fai pe a mai a ia nga. Ia isi ol va ngai e fia mul mau. Wa fa ko ese umal va ngai le mako ai ngai I fangali. O ma o ma ten no fo malo to fine le o ngaloane I fangali. E mua ai alu yuka il fale o va ngai le ai lini ma I fangali. E mua tau lo fale yo to tau le fale o le fale lo to fine. Pe ona fai lo fo inisi o fanau. O le tangata o le matua matau tia o tangata. Au te lo ke le lo la le tu o le o fesolai malona ainga masalo na o nga o fiu ale po o le fiu nga ya tu ya vi. E fefe ai o le tu le.
ia maula le tule o ilin o maula ma tu ia vi o maula o kanga ka fe mai kai de ai te le fa longo se tala e tali mai ya tia o nai fe o le me foi la na ele te le sa mo le maula nga o a le te le se ma so ta inga mal mai tai le na ma to a inga ma mala fa na au se tangata ia o te fai atu tu sa leia malontina o le matua afali i al tangata al mele le ia faith ele fai mai tia malontina afali e fai e o maltala i linia tia yo ai tu sa le malontina ia so e lu masani o tama o fa na wala o ia ai lini ma entru lon tuangan e watu lo ta vale pe o mai tai papa o fa to fa watu yuta fa pa o fa to fa e longo fia o pasia tu yuta wa le fa ko fa pa o fa ya tul mato ai pe ya foi wa pisai la lima mai ling fai mai si mato ai fai mai hale vai ta mai o walu atu yuta ia wale ai foi si fesola i wa sau ai ma wai mai tai de o tengia fai mato tal pasi mai ta vale fa pa ya ku il mato ai o i boto le foi la le ai linima mai la li al tene dia o le tangata malia ia mo na winga le se tangata e fefe se tangata mo i lava tangata e ma losi le loto ia faith o se tangata ya tamai a ona winga nai pe ona mo le mau ia tuangane o le matua mata tia tangata le fefe se e le winga o matutina o makolo tina lon tina o le fa pe winga o matina i fangali o le tangata e no fotane i fangali ai pe ia sifi o ai ngol mata mai fangali al tangata sa mai ile tua ana o tangata la mata tia tangata fa pe la no winga o te fa tu sai nai la te titi la o faith ia pe no fa ya ele tele sa mo limau la ngai le lava se mama futanga o te fainga luenga a te tele o la fa na uma mal matoa ia tele o taimi o te tau no le falela i faith ke ia fa ma vai o faith wa fo ia faith ia tia ia ai la fa solo atu le mato mo limau pe na fa ya tele an mato pese ia tasin mato pese le o savi ia la ia i si o fa na o lo fia mo limau ia wanga le mau se la tu ava no taia o taia ia le o mato tu inda le mo limau au tu le mato ai i se vaenga le malanga mamau mai New Zealand e ua na mo limau mo New Zealand ia le to tele fa fonga ia le o tu ia le mato mo limau mo taia ia la mo mato pese fa i pese le no fa ia tu ai ia le la fa taia pe fa pe au dia se ola ma se malos ia ai fanga solo mai do ali fa si umi o tatu pokalame fa mun mulia tu ai le mato pese ia atalo fatu le so fa man malo Yesu Keriso i lau sunga le tai o sauninga ia ma se foi le pa ia mo lunga le tu la fiafi su lau sunga le ta malo lo man malo ia fa pe foi fe ngai ngama pa tu o tato ma futa le fiafi fa fe lo ia tu lo ia tu le pa io le kalesia fato ia nei ma lor sei fua male langi mama ona le tawanga mata ia tamai tol nei ai nga fela to monuma ia le la so ia fa mal fa pe le upu le wa fetalaya i malanga ia le so tausia mato ai ngai pagali ia mato nei ia ole balanga mai au le fa las fam talanga ma se upu ia ona motu pa wai loa o au so ava tele toni a ken ia o te matuai e to fai ai melanga peona mai sa mai fitalai nei tu la fiaf ia o au lena fai la mo li mau mato sa ninga fale ai ngan sa fai New Zealand ia ole nofo le foi wa mana ia foi ne ava no ia se tu la ia tonore
malu me tisi fato ia nei e faisina moli mau patalo Faafetai tatou maftanga a inga na lua Faafetai le onsa le waleva na ua e faithful tatou maftanga ia le lava e fasolo na toi sauninga mon sauninga fai o le nei tau o te mai tai nei ia ele se matou maftanga umi ma faith to amaua leo se matou maftanga ina o si ma ia tu le afine ini usila e matou mafuta ina i vai aso ia ele isolo al te mai tai nei na o asiasi e ma asiasi e aso uma il falma matou mafuta oina no mai tau ai wing of faith e sao le leia mo le mau on tuangane manisi fo matua malosi al loto al tangata e mai tino au le ngutu ele mai vanele pal malo le atua e no matua to e asiasi le si afia ai failan telefoni na iona teia le tuo sola o falongo atu fo mai o fea ko ke kaele o mai ala kwai fa person e matau tia fo ia ale lawa fa mo ni le ai mo li mauna yon to ngane mo no so ia pe ona o fai atu le tele se maftanga mala fini ai no masia sia tu ai wa fale tonu alo na ngasi fa mailan tala ia tau anko fialu at vali lungal sky tawa ya kilan wa le potun ta oto fia ngai tonu male sky tawa i o el mato ai ya kilan e no fam ta oto ya titilo e te wala to fa mai anko ta fialu as vali lungal sky tawa ya kilan o fat faith talo ile atua ya mo walo malos ta ola e ave o te savali skaita le nei tu lafia le wale savali skaita ale o savali maleatua o mawalunga ko skaita me o lo savali nei o mau tino le wai lumo a ole atua le fine le fisola i maili le walu faith to tas ale o fo i me le tua ela me a faith ia ala lima ma entro te lua tas ia ma falon long mai te le ta mai fe au le te lua fai mai lali al temi ne tauna tu ta mai fe ia ai ano ane tausita whanau o faith o fōlinga wa aia le o faith lua ainga taimi taimi a lua wa aia e tamaitia o fōlinga whaina o faith le misia fo o ia el tatu ainga o se mo mapupu lea Faafetai Eteuati le la sungal taitai mo lava no ia la fa solo atu le au la itia ia ona usua tu ran mato pese pena tale ai melanga manu tele tato sauninga nu ia le ne fiafi Faafetai
Wata pina uma e já é lá na rua e já é rumor de coisa de power que tatuai mapa fana da nossa tua fama que tem tua da fana fei ma tu te amo que dá ma tu não está o poeta de palhaço se mato tisi se mato patofa Veio mato leo mori mori atoi mato mana konga mofa mo koina fili manu ya tele na mana to fa se sua Tula I malea tele tuina yo te pai o so mama. Ja, fia faise moli mau pupu le maftanga ma faith. Ja, le lopo fia a matai. Ja, o le auntie of faith. O le o first cousin Eileen. Ja, o le maftanga ma faith. Ja, se maftanga e mawhana. E ui le tele taimi e mātau tele whewa ia I mata. Matino, se wanga lawa e o whatasinga whale a inga. Ja, e tele lawa taimi e wsota inga e lunga telefoni. Ja, tele taimi e teksa kwa I faith. Hi auntie, o ha meta maiti. E pele ia faith matau whanau. Ja. Pēna ofai atu e leilo po o whea a matai le mawhtanga malinating titi. O faith ma paleo. O tamiti mua moaia na oilo aisi I se pepe. Wa matau e no whai moata aile ainga se o tina. E ai mate asiasi la vai whangalitai o grandparents I matua alo tama. I asola o matau laiti.
Ia o aso lai whangalitai. Ia nga o se o somatua ia Ailini, mia me Andrew. Ia tamaiti. Ia alua e leo langa wa whaile whanau Ailini. Maua loa palea ma Faith. Ia peta te fia lata te alui. I whangali e si ia palea ma Faith. O nasa a mata mele mawhtanga. Ia alua e leo langa. O whaiale a ingo le tangata ia. Ia o ina a mata e loa na wala ma Faith. O si on tina ia malon tama. Ia ele amatanga lava le tausanga. A le whainga luenga lava Faith. O Faith a mata o atu le bank. Pe sa wali atu fo e pasi le bank. Ele ala serves the clients of Faith. Ele ke kewe mai se ia Faith. Hi auntie mai Faith. Whapea mea langa lima ngai e sili whalanga box e mako uma. Ea o Faith o se tainei tite e se teu. Ele mana o lama Faith e whale tonu le wale lau ngutu ma le malona laulu pe mesi pe a. Ele amatanga le tau sanga sa asi mai e le tua fine matua se o tolua. E nofo ma iti missionary e o te loa te le nisa le aingo o Hillary e sila fia. Ea, sa lalula le bank e whailanga e talawan tupi la ele whenga luenga Faith. La kulofe sili ai Faith. Olo brother ia junior. Na veko ia lo sister-in-law i. Mai, ia wa ole niso Annie. Veko lo ia le sister o se tolu. Oh ia. Alo, wala ka lang oa. Ai whai ei Faith. Wheko le kou au le auleanga i o kiungo. Wakango lau le. Wa whai le ko whingo ko lua au le ko e auleanga si o ko lua. Mea o, so se mea mate whetau ei ma Faith. E wha mai a Faith. Anti mai maho e a anko. Whako e Faith. Wa e wha mai a Faith fio o ma ko e au le. Ai sile ianga ia. Ea. Ai al mawhtanga ma Faith. Ia ele ma whaia na ngalo. O le a le toiwa ai alo na tino. Ai ole a teo pea i loto manganga. O na winga. Ia. Ia pauna se mali maulanga li wha mei vaenga i walawa. Ai anga whapefa ia o mia sala ina o mil moli mau. Anga i whainga tale mawhtanga. Ia langa keu ska ia o angkos molo tama. Ia Faith, ia manu ia tele la malanga. Mato te ala lofa tele mo oe. Faafetai malo ame noa. Leile atua. Taimi uma. God is good. And all the time. God is good. Vi ia le li. Mo no fatalo foi sofa man malo. Lo tatou oli Yesu Keriso. Sungol fa fe nanga. Ata foi le tai o sauninga. Ainga ngalua. O poto o no le aso fia o le afine. Le fa fo ye le vi inga mal faafetai le tua le nei tura fia. O no lona alofa mluna ngale ya te tatou. Ne fsiringia po aile nei tangata sa unua. Wa o ya fita. Masio tufine ya sei. Mamalanga mai i Amerika Samoa. Wa o le tuana matua ai lingi. Leo fia foi o mose felo ingam ma inga o leva foi ona vala. Fa mai upo le salamo tavit. Fa sanga e o mat. E o fa sanga e o mata I maunga. E o mai elo so swan. Tatu a ingo tatu poto le nei tula fiafi. Wa fa no noanga o mai tonu tatu a inga. Awa fa mai upo le fionga le tua.
O ia na te fōai. O ia na toi ave esi. O le nei tūla ai ringi mai lawi. O lo moli mai a lo whaanga o tina ia iun. Ia o lua. Ia maua pe o lua. Ma le tatou a inga atua. E whamawhawhangana mai le atua. Faith. Ia manuia tere la malanga. I le soafa Yesu. Amen. Vielele nei tulale. Asu. Ya. O angalele. Ole ansio faith. Ya, ile mama ftanga ma faith. Maka mama ftanga ma faith ile lua fe sufiku. Ole mama ftanga pinga mama fuka mai pepe mia faith. Mafanga fanga mama fanga ma faith ka ilo ingisi anti faith pe onga faith in college pe yo o ta ongo foi vai lele la ko fali e fi fanga lo e fi se que le fongi o que me fa sa que le fongi la kuma ko e fi fanga lo e fi se que le fongi kala ngua i se si so la me lo me li se i fanga li kanga mai mo ai Io mai mula ele mai nga ko lo ke fongi i se po ele lo anche lu ke le ma vive si anche lu ka lu era mai kai lo ya ma ko ma fukanga ma faith o fifas ka nga ka whangarunga kahea kia. O ngā winga. Se mai o feife se mai Elisa. Kia uaia. O feife maa losi. Le hanga kingi ke se mai maa losi ke le ku que fa kusa inga malo si o faith kalungo mama fuka ma faith e alua e anti a ke o fa longo kles ke mi bale anti pele fa yanga me langa kingi la kiki fuide Pele o songa ansi. Pele o songa uso. Ori meo ke alu whai a whiwhire kai skali sa o upe whai a koe le ia. O ke o kingi anga no whiwhire i masko kau kala. Faith. Awe ke pole le ke kengo ka ua vaenga ia ka mea masinga whai. E o man kai mingi.
Ele loa whakase ai ringi mai la li mai ngunga ma Faith. Fia ka whao loa Faith mai au ma kio whanguinga ia ai la li ma kio mai mo ke le leo i kua le whale. Ele loa. Ngai yo e mai la ia leo long ka maa. Ngai maka ungu ua ku ka me kilo makua. Ma au ma Faith. Ma ka whawhao. Me whako ai loa long ka mangi i mea. Ke leo me manga o ai Faith vili mai. Ama a walo e whaise me manga o mai ai Faith ia kia. E umaloa whai mai. Thank you, Auntie. You're the best. Ia lea lau whai kia o kou. Wa o le best, Auntie Faith. O kou isi Auntie Faith ia fia best. Le ai best a... Uielo malanga Faith. Kia lo whakele ia ke oe. Taila mole wanoa. Ia, whātalo whātulu pa ia malu mwhaiona au fia ma au whangaputupoto. Sau ninga whale ainga o le au whine ia Faith. Ia silisila mai, ia na le paua leo le mamoe uruli le ia i o le filo i le meolo ia i mamoe papai. O le a matasa moli mau le soifuanga o Faith. O palea ma Faith. Pia ona muli mau ia le tua fine matua. O tamaiti mua e na o ele matou tausi tamaiti. O Faith fo te mina whana wain. E li whaingo fie. E te mina e se soa ia veso la ima ailini. E tu ia mātou maha anti fuao ia le tausinga o Faith. O te mori mawatu e le whaingo fie. E tangi le po ahatoa me siantina ia e mātou tamawhai o ma si ilisi. Na fu temi ki sawa o lata so aile apa susu tu lo le malu le atua ia wa le susu le na mai tau fa te ai Faith ma le susu o lai titi ia le ora tu puai o Faith ia ele tai a matu fetau e iso le matu ainga tau ta lang a mafta ko le masu sengia a ko ke pua e malie loto malo si fo ya sa mama oi ma fo fonga yele singa ma yala fine ono o yetu inga tulanga o ya ni ya ai so ya nanga lo le tu le tia le se wa le tau velo man no Faith ke leo la pesen tu e fai ya langa loto vai man wiel malanga man wiel tatu fa tonga Faafetai Ia Faafetai Eteuati fil mo pototo mai le nei tu la le mo mawina ole. Afia fale ainga le a fine foi. Ole uso. Ia Faith ia o pelinga tete ia pu aken o la fine rona lua o tuanga ni la ititi o ngalo ane.
Mai lava mātou mautanga. Wa usa fai mausola I titi Aileen. Tuangane a Andrew. Mai le taimi o Pepe Faith. Na vaeta mai na se tasi o anti. Ngā iafu au. Tangata nei. Na fitulinga I fe au. Ai whanau matua Aileen. Lilo I manatu se taimi whapea le atu e Faith le matua mawhtanga. E lavai I winga le nei tentisi. E pe ua matua masani e lavai o na winga. Pe le tulanga na ua matua. Tutu whatasi atua ilunga nei ma te fia moni mau umale aso se matua te. Misia lava. I ono fōlinga ata. E vese le ita o tangata. Pole a lunga ala lo. Ani mta upu I tono matua ainga. Ai mata whawhasanga ai. E misia lava le tintiti an ta lai whai. Tina leo Faith. Tasi lea mata ata e welcoming o I tono matua ainga. Mau Faith foi. Samuel mau foi se tasi o na tuangani. E tu whaatasi lava I lontina ma lonta mai. Mau e falling on nei tintiti. Faith foi o loia tau ave uma winga me la ingo tina o mato tama. Pol mato tina matu e angaloane. Ma ingo tama o tina I angaloane. Ia e ulea ia o se mol mau pupul nae. Whai atu e mato valvale alofa wale. La fine a Faith. Mania la malanga le tue foi mai. Tafi mala le tu lo fa inga malanga. I love you Faith. I malolon sa I msaloi ko tasia le video le ia vatulol mato pese mulmuli. A uma le video le ia wala watu I mato ainga fa mulmuli mai se yusu tlato pese fa I welta to mulmau Faafetai.
pa ia whata whanmaru. So lau sunga whawhengai ngā po taitai o Sauninga. Mesel ma ave se esio. Ainga na lua. E alpa ia lasi o le ekalesia. Tausi la fia. Au nei o ai maleanga yok. O lo nofo le mato a inga I whangaritai. Mea sa fufua meile o langa o tamaiti ia. Nā matala o tausinga ia Aileen, na Andrew. E o na whananau mai palea ma Faith. Tele o taimi e se sea ia solai ma Aileen. Tamaiti e whafsanga I lava ma tua whine ia ane maru tangata. Peitai ane o mātutua. O vala na mātou nofo ai. I le mātou ainga I whangali. O mātutua ma maua fo I le latou whanua I vailele. Tō e sea ai mo I maua maane. O te ngona whanua noa. Au te tuai le li I mana whananga. So la I Aileen. Hai se swinga fo. Hai se mere lei. Warka ko ai. Le ale tawa misa ma le fese sea ia tato upu ma langona wanga tofu lava tangata maona langona. Te fese whainga fo. To e whamau popor tato a inga ma. O se nofo le lei. Tele la mo mau ia feifanga. Tele lo langa tuputupu a feifua. Malu tua fine ia ane. Tele lo uloa. Leo lon tama. Panga ruenga fo lon tina. Ai lo fatu a vela fo il fala. Ia on mon mau pupu lea. Si la fia le atua tangata malang tausinga. Si la fia foi le atua tangata malona nganga, malona lofa. Ai manuia lava le aso. Faafetai. Te malo Faafetai, masalo le a whaiua te loa le matou pese lea. Mau te whaamawai atu ai I le awhine ia Faith. It's all I know,
to tele mo o Faafetai mo la noa manuia le sabi. Ia o te mo e whaatulo atu I le pa ia mawalunga o le maunga o le atua o lo whioai le tātou alii Iesu Keriso langang pa ia le atua le tama whaatulo foi feo I le tala lei ta ita I le sauninga nei ia e maise foi ia o au na tofia le atua o tātou whaatasi whaapea le pa ia male malu I ainga na lua ia whapea foi ia mo mai masani male au fia o poto mai ia nei tau whasiningia ia le tula ia o nei foi tangata whatau waa o lilo mai awa maina o au o le o lo cousin ia Ailini e uso matama o lona wha o le whanau o le tama o Ailini mai whala tai. O a umalo o tausonga o Christina le awhineo awia o le isi uso o le tamau Ailini. Bawa I o tangata e so ta inga ma Ailini o le matau a inga. Nana leo o le matau o lo wo mai ma ua ma Christina. Ia, e la ngona I le toto. E le fia nofo ia sofa pene ia o whanau noa ia se tase o whanau fo ia le nei a inga. Le tele sa mātou whamatalanga ai o le soifuanga o Faith. O Faith sa o ngā whaatasi mala o whanau lea o ngā le kolisi lea a lea sofitu I lalovaya. O Faith, na paua lea o le whanau Ailini mātou te Wawa ai mai e features o le matau a inga I ona fōlinga. Faith. E iei foi le winga o le matau a inga ia Faith. E le pala ai. A onga mala whanau o le tala la whanau no whai iai. La mea lengo le whawo ia Faith. La mea lenga lua le oi. E te lua ai o le lua tei le kengi la ma palea wana wasenga palea Malaysia o tamataini e whai mai makifia ia palea langa o feifenga le fusu ai kamal me manga oi feif e fusu e whaamisa au feif I lau tilo e ata mai tele le teine o feif le ai masa isi o le vaenga nei whale e tonu o le mātou mawhtanga ma Ailini ma whesola. Na matana mātou na ui loa whengaruenga whaatasi o whesola I malau tō lua leo whisa o leo. O inana matai ona o waai o Ailini leo. O whailoa ai, ma te a inga, ma te tausonga. O au la malau inga I le mātou a inga I loa uma e le mātou a inga. O ke kama whai au ke alue e pipi se tangata o te iloa e tino matoto ia mātou. Nā matai ona o so tai a Ailini, la a inga, mea umalawa sa mātou whasoa I fo. Ia, e leisa mātou tala teli. Ai pāua leo o tūla, I whaftai ai a inga na tausia Faith. Whaftai le, a inga o whasola. Tala tau fuale o langa tuptupua e o Faith. Whaftai le a inga o Ailini, whangali, neua, maa ua le a inga o Ailini. Whaftai tele lava, o se tama ia au tau, se tama fo ia mātou, wa lape fo ilo anko, ba wa fai langi fo launga tama o Ailini.
A o le mai fo i lea na laio na maliu. Ia le toi ina, e toi mātou. O le mafto so ta inga talwai nei mai lini na laio na o iloa le tūlanga le mai o faith. La solua o mei, tau sanga nei. Na mafto ta e mai lini na wova ai le Facebook. O leo te wa ai e tūlanga le mai o faith, le tau fia le fale mai. Sa o so tai mai, mala utala, wa avela news e avela I fafo ia le mai o faith. Ar fa mai lini o le e fatal ele iloa. Na solua na me no tangoi melia. Ne sunga ai ono eleke ke roma o le CEO o le health. Mo failo ia. E lo nis. E tinga ina le falma. Ale upula fai mai le fatali. Le lipote abatu le kapeneta. E mawhai e ona. Pe mawhai e ona ave I fafo. Aso ono. Aso lua lava na le fiafina email ya toi eleke ektea. Wa umaona. Wa kopia ule email la wa senda nga ilwa nga tonu ale fai lipote ave fai. Ya ai aso ono lo so taima ya ai linia fa me wa mau mai le tala. E mawhai ona ave fafo. Ia ele ia isela ngona e tu nga fa pele mai o fai. Pesa fa moi ia se tu langa fa pea e tu puai peita. Tato te faita ese male tua. O tato wala fo imana tunatunga ele o fina ngalo leo le tua. Ai pau alfi fianga e mato. Ma wana mato so tanga. Mailing fa pe fo isiana fa na. Fa pe na fo ya fesola. O tulai fa le uso fa le tuangani. O tele fa tuaina fesola mailing. Ai pa wala la tu ala. Fa na o le tofi mai le tu. Pe yo le u le limo le tu. Ta sine scholarship ya sa mo langa na mato wa onga male. Male a inga ne fa u Eteuati. Na mato wa onga male au aken. Elai ma se isi fa tawa. E o fo iso mato a inga. Fa na nei e tupu mai a inga le lei. Ilo la manatu. So la I mai lini. Tu u le loloto le upenga. O lua le site pa anga o ngari I tātou a inga. Ta te mimita ia. Ia. Na o se tu alalo tu atu ia lua taftafa. Ai faith. Le umis tātou mafutanga. O la asina mea ua mātou mawhaia. Alu manuia lau malanga. Manuia lau malanga faith. Alofa uma mai au ka sens e ui wale pau mai. Ala ngona al whanua noa mal mafatia. Ile nei foi me watupu mai. Faafetai tele a ingo I lini whangali. Faafetai tele lava na ingo Eteuati. Na ingo fesolai. Faafetai le ka le sia. Me se foi latou sa, ia ilo latou sao. Ile soifuanga o faith malona fofoina. O se tama fasino le matou a inga pa pea fo I mauto uma I alo fa mai le atua ta apele nei fa moe malona file mu malona ngalei ta toe pe lo ia tai au awa te sauninga o le fine malo fa alol tele fa tai Ia o te moa I whatalo whai lau sunga le tai sauni. Se sui lau whai ngare wenga pa ia le tua ma o su whare tua. Le lasi pa ia ua sa sao nei sai nane a inga na lua.
Ia nei tu te tele mai tūlangi. Polo mangafa o e o po mai masani. O ta so fasa se le sauni o le fine. So for fine tina uso au se wo fo ia te mato. Ia le ala le tūlai. E fese mo le mau le mato mo fitanga ma fe. Ia le vasenga whae ule a fe file kolisi mo lunga le ole. A sofitu ila lo vaya. Ai wa ue pe ia e te leo na maa ole a onga. Ngā raku fe file ele mako ia 12. Ai ole me maali ele kengiki. E lako fo i ese male fia kengi. E whawhiu fiu kula fongo le a onga. O i nganga amaka me mawhainga o. I au ki lo oi lo o me ka kouinga o faith. Ai ora kanga ka mua alea e aru ese mai man makoa onga. Ua uma whaia onga e oi whaia onga le primary of amasangi e faith. Ia ai fo ia le pokala mele a onga e masangi e whai kei mele o suenga. E ka ole ole week of prayer. E masangi e whai e special item a wasenga. Ia ngā ku umela lawa ngoe whai e le pesel maku wasenga. Ai o faith mas kamo visesio. Ngā ku oe le si whai upon mako pese eus. O le mele le wo o ke ala o le pese e kau kule iso le maik po i usu. Ai leo ke le angi ale leo faith. Ai usu mai foi o ko se pa ulu o le mako pese. Ia o ke mangu ai foi lava i kai me moko au o ngā whakasi mas kamo o palea. E le whai kai minga mami sai ma palea. Ai o le kiki lea. E ma whangwhanga al ma mawhukanga lea onga. E le ilo e faith palea le kimi lea. A ku faith ia au ma mako misa ma palea pi e le sankuange palea. O le mea lea palea amu ia oe e iso kofi e whapea. Faith, ole mo whainga wha o mara o mori ma. O misia oe e whapea ka kowa senga. Amu ia le laing. Ta so whiloa e le nata e au fau. Ala whatele mo e le uo. Ai fi wha o maka o mori mau le maka o pese. Le maka wa senga malo si le mimika ia faith. Check. Oh my, lay to love. If I'm a vai ma faccio fa. Faafetai mo mea uma. Ele ngalo o e faith to fai na o ele pele. O mali to o malo le tau. La ulu pele le o sola. So fai na oile pele. Ua mali to ua malo le tau. La ulu pele le ua sola. Ile langi ilunga. Whainga ta whaangalonga ta. E le uma
Faafetai Maniela malanga Faafetai, Faafetai. E ia te au le awa tele ma le mingao e te tauai. Le paia lasi o le au fia, susu i lau sunga le whawhea ngainga ma le ainga taulangi. O tau paia ma o tau saa o le au a whea. Tulona tau tūlanga whalu peina o uma o na waiwaina. O te taitonu lava o le aso nei, e le o se aso tātou te whanoa noa ai. Ona o lea ua mapu ai le uso i lana no whaanga tū mau. O mata tū lai atu e whai so matou moli mau. A wal matou mawhtanga ma si o matou uso i a faith. I'm one of Faafei's many friends. I'm also one of her favorites. Favorites are Fasi Fasi. I just want to start off by saying Faafei, she wasn't just our friend, she was also our sister. Mama fe loa ima Faafei le lua fesu valu kei ngā e koe i Samoa College. E o mai lava kau sangingi o lele ma whenga wo mareus. One of my favorite memories of Faith is le kei minga le kau sanga whaisu e ngā e mako uso kule a unga
Lei masese o maa konga na study mo resu inga. Umai fonga nga o Faith fa lenga study. On me ala kupu o mako kopi umala ya Faith mo. Pasi solo pe pas kenga o Faith. Ai maua ilo mako fa ya onga. Ya mako la veve umai ala. Ai le kea ya ala Faith fa lenga fia mako la veve fa kas. And that was the kind of person she was. She is. She liked to do things together. She made sure everyone was included. Faithy was very caring towards us, towards me. E aso ke ngofongo fale ke le message ako Faith po a maya. Message ako po a fem fa ing fa kanga nga usaw fa fo makafao. Ia e alo a Faith ka wa nga wa o ke sa fa fo makafao. O le sia sunga la koe Faith mako fale fa lo ngoi ai bala au ya piriuti. Ia o me ala ke minge o bala au ya piriuti ai. Fa ko ke ole le ku piriuti fa mai le ai ku sama o piriuti. Anyways, Faith e kere lavan ka le fia fai ai. Se ku ya singa ka o fai ka or. I miss you so much, Faith. Alwea o ki ai meu ki ngana o mai ka ere. I love you, my girl. Rest easy. You have fought the good fight. You finished the race. And you have kept the faith. Ia o wawal pere o Faith. O lo ingoa Katerina pe ka foi Faitha o Kakeringa. Po o Makasainga. Ia po se pala vale foi e whaingoa i ka ika. E whawawea te foi se moli mau o na o vela fala. One memory I can say about Faith is she's the first one out of the girls who talked about her wedding. Her line. She's planned everything as in an expensive wedding. Kua kaunga me mga were ants. Ia, kere a keimie a ma whasoa ma Faith, ale sau whai me kala o langi. Pe sau whai me kala o whanga. Po sisi a vaenga ia mea whakoe wa warpele a Faith. Faith was Junkie's twin, or they're known in our group as Big Mouse. Yeah, Paula Samoli Mamo Faith. We love you, Faith. Manuela Malang. Yeah, talo falava en malua fia yolo ingoa. O valas fainga vai se lau ya ma o se Tasi o wom mai a Faith. Ia, nga mua mawhikau ma Faith i lea o ngā kūranga lue vai vase. Au mako vase ngā whiku ai a ke minga le whakoa fau a kuai Faith e ngā kausanga. Ia oi ngā uloa mai erika ngā kare i ngoi a Faith. So from there we knew each other but we weren't that close. Ai inga o koe wheroa i kolisi. Ua o kamile ngā maka i loanga. Le mama whakanga whaale uso ma Faith. Ia o ma uara ma whakanga ma Faith, e le kusa marwaenga ia. A ma wheroa i ma Faith, e wheroa i lava pe o isi. E le wheroa i lava pe o isi ka ngaka. Hi friend, I missed you. Oi pole ale umio se kevi ma kere i koe whekau i ma Faith. E wha wheroa i aka i kai Faith se kara whapea. Ui, o ngai ke o lalo mea e tutori. So every time I ever try to say something nice to her, like every single time, she always had something mean to say back. Yeah, okay, loa, yeah, fai okay fai akula skala ma ngai a Faith. Yeah, e mau ki ngoi mai mau le kaimi. Awai fai mai skala le ma ngai a Faith. So I just stopped trying, and that was just our thing. Yeah, okay, man kua ele kai muli nga makua si ai o ia i fare mai. Au le malanga ku fo ile uso ingi usile o si nga mai. Sa mako aku ai,
Mga makuwaaya I fo'ole suinga ang fo'olinga. She was so skinny and she was so weak. Ia, whikaangi sianga I kenge ia ma, whaasole haak ma, whiroa ia Faith. And when it was my turn, she rolled her eyes and said, "Ai foi la ko sa me fa ki nga ulule." And that was her moment. She went from crying to roasting me in 2 seconds. And that's when I knew she was still Faith. Faith was still Faith. That's how we were. We never show love in a usual way, but deep down I always knew she cared. And I hope she knew I did too, even if we never said it. But beneath all that teasing, Sayese aloko alufakele. She loved deeply, she laughed loudly, and she made friends everywhere she went. Faith, you always called me ugly, and I always call you ugly too. But today, for once, I'll say something real. You were beautiful, both inside and out. E pianga e ngi fo isma uke fai mai oi, so you wanna be soft now, Yeah, Faith, thank you for the person you were. Faafetai mo loa nganga maalie, faafetai mo le ata asa. Thank you for being a true friend. Faafetai mo le taimi sa so mafutai. Alofa atu uso, manuia lo malanga Faith, o le amisi alava oe. Faafetai lava mo le amanoa. Hi. Yeah, God is good. All the time. Elelele atua. Taimi uma. Oh, why is everyone so sad? Gaming e kongka fia. She's, in heaven. Loa. Yeah, ovaenga uma ia. Elei masisio la ko pele Faith. Pepelo uma. O a ole pele mo ia Faith. Lailo e mama dad mom. Yeah. Hello lava everyone. My name is Fanga. Yeah, o Lesi closest friend of Faith from Semco. Yeah. My lava lema the beginning of our friendship. That's where we met, Samo College. Yeah. Koke lole rainbow. Fapenga le felang lang mo yo le ami o Faith. E kofuma colors, e kofuma colors malako winga. Ole red, makua I esele ika ngo fia le kingiki. Lungi se mea fa pe ko ke vai a Faith le kalie mais kank. E ma sa Faith ko fai mai kala vai ngala mo Lai lo fa ya mama teru o kala Faith le sa fa mea ma ko kala fa nga lai lo mai mam. Faith is, she's a very tough person. She's one of the toughest people I know that, close with me. Olesi kaimia mako ia 10. Ia 10, ia 11. Either between those two. Mako ke ia le kuma Faith lo fali. O fape, oi. What's going on? I saw kangi me from my onga yellow run away me lako aing. Siva. Wai le ka kinki. Ke ia sa ku mo makofeko. Yep. Sa wa from my fuling. Le sa fi onga for me amako. And I was like, "Why, what's wrong?" And she said, "Yeah, pau foi abo wika ya mama dad." I said, Ova foi la fasio o saulo ia ka ngofo ai. Ia kama ikai mia lo ka penga o folom tu. Ale le vai ku my mom and dad. And we were like, "Woi, vai lo ku my mom and dad. Fa fenga lo le ki." From kele lo, ai fe va hinga ia o ka o solo. Ia fe me ia fe fo Elisa e fe ka kala ia lak fangong. E lo ka ia mom dad me o mala lo sking. Ia From the time I met Faith, when I heard that she was sick,
I didn't know how to feel. You know, she was such a loving person, such a caring person. Amu ia le langi, ya oi Faith. Yep. Ke lea kala fia whae lang pu lava taimi. But Faith, we love you so much and we miss you. Yep. Ono Yesu, amen. Ya, te manatu o vela al fala. Ya, o fia ai fo iskanga, pero como la punta de fia fo vedi. Ya, e au ina o whailoa lo nei tangata, ma le ala lo tūlai. O lo wingoa, o langi maina le awai. Oa, o le pele mongi a Faith paenga ia, nei masesi. I am Faith's best friend. We met at Samco in 2018. O mai ia 10 ngā. We've been friends for 7 years. A lea o tuua e lau kenge mama whukanga. Wa o nofo ana po. Ma o mawhau po le ala ukalala a whai. Cause up until now, e le Italia e lau loto wa alu Faith. It's honestly so surreal to me. Never in a million years would I have thought that she would be the first to go, and at a young age at that. Faith has been there for me through my toughest days. She was always there. She had a shoulder I could cry on. She was a steady hand holding me. Oi maua mo ma Faith. Ia o maua le ulan makawaenga. Makawaenga o mai anga e iske ki ro hoi fafo makawaenga le from Samco. Ia o maua la e favesia ia mea ma faleanga ia mea. Our friend group, I remember when we had our friend group back in Samco, there was this one teacher. She said, e ngaka I mako friend group lea. When we grow up, we're not going to be friends anymore. Yeah, teacher, kai mai. Ongo kau sanga, fika sanga le make friend, ah. Me and Faith are like two peas in a pod. O le mea o ke alu ai, e alu e foi Faith. O le mea o ke manga o ai, e manga o e foi Faith. O le aso foi anga o fusu ai, ka ke vai a kulesi piko, la e fusu mai foi Faith. E wha pēnā i a winga o le mawhtanga. Po le ama misa i whea ma Faith, e toi le lei lava le si aso. O whaangalo ia tala o whai, ai toi suin malau whai. A ika whewhila ko whale. O ke i le kua kulma ko whale. Whako, sunga, o wheke alu ai. Mai, che, ki ngaro ului o, so ka ewa. Whako, oi se Faith. Alu ale whai whea o mama dad. Mai, che de ai. Ia, e whapenga fo iau. Aki ngalo ulma ko fale, ke sola foi fale a Faith. This is what I meant when I said Faith is my best friend. She's my sister.
I don't know how life will be without you, Faith. But I pray that God gives us the strength to keep going. Faafetai lau whai uso lei. Faafetai mo tamawhatanga mawhana. Thank you for being here for me and my daughter. And I'll never forget your kids because you never forgot mine. Ia, o kala Faith, for me for my amakua ia o alona lingol o daughter, me amakua alona. My if our boyfriend lang boyfriend o Andrew. My Andrew, o boyfriend la alona, boyfriend la awang e alu sisikama, o lang boyfriend na le. Aku yeah, okay, pule oi. Yeah, if I pay na le mamawhatanga ma si uso leo Faith. E loa foi e lantina. Ele toma fai ona. Faith doesn't need to ask her mom. She'll just say, "Mom, kaya fale lang." Kasi akala ule vangai lo Faith lekad. Kasi akala mom, yeah, alu. Le ma. That's how much she trusts me. That's how much we're close. Pole a fa ngoi fea. A kau se singo de kai a fa kanga lang kinga. Ai a kawa. E kua Faith makeo ai pule maua. Yeah. O sa o maupupu na ile mamawhatanga ma si uso ia Faith. Ole a wha umatu le matou molimau. Ile matou pese. In the fertile soil of you, can't believe love is granted. Means a chapter of your life is through. Will we keep you close as always? It won't even seem you're gone, 'cause our hearts in big and small ways will keep the love that keeps us strong. And friends are friends forever, if the lost the Lord of them. And a friend will not say never, 'cause the welcome will not end. Though it's hard to let you go, in the Father's hands we know. And sometimes not too long to live as friends. Friends forever, if the lost the Lord of them. The friend will not say never, 'cause the welcome will not end. Though it's hard to let you go, in the Father's hands we know that a lifetime's not too long to live as friends. That a lifetime's not too long to live as friends. Ia Manuela malanga Faith. Tai. Ia, ile suafa manmalo Yesu Keriso, o te hofalofa Faafetai Eteuati, ile paia o le sauninga nei.
Le sua la sunga i le taitai a sauninga. La sunga le tamara malo lo mana malo me le whaletua. Whaapea le paia o le awhainga luanga paia tofi. Le sua ainga ngalua whaapea woma e maasani. Ia o au tu walu ma taitai ulu. O se tasi o so faith. Ia. Tele ia wa faith. Tele fo ye pele ia faith. Ai tono si mato ainga. O le woma mai pole. Le wola va faith. Ele o se si o mato. O si o tama. Ia. E uiwa le awai mai. O no. O lo whengai fwe o ia ma mai o le tino. Ia e sa tam whai lava e whai mai sina moli mau. A wale la mawhatanga ma leo sanei. Ia o au ia le se moli mau tele. Ia lana o tele malo si pe o faith. Ai le la wha o matu ia ile moli mau si o tama. Ia lava e whai e rea wano tāna o māra. Ia whai e se tāna o māra mātou māra tāna malea whire ia whi. O whei, sa whai tau ina whaatasi mana mawhana. O se tasi o ako whire pere ia te au. Ai maise o mātou ai. Au tātou mā whutau, mā ngāru ue whaatasi i tāra. O te manatu whoi nā, e le tau whaia se mōle māo mōle a whiri. Au wāo sira kia unga i tāra. Ne mātou mā whutau. Ai o ni vai vale a rofa. E fai loa ai. Le rofa na nau le fiu o te ua lo mata. O le moni te si le whanga le tupa. E le ngano o i te. E le ngano o i. Ma o te rei lo fui e whape whea. O le whanga o e anu. O se ako whine whālo tā, ma wālo tā. Mai le whai mo whie, ma tau mati leo rao whea. Ila o mātou mātuta, mana loko whātasi. Ai winga e māni o whi. E whai me tāia te au. E fui ana ana māni. E whai me tā whoi a te au. O nisi fui taimi o mātou mātuta. E whawalunga i nawa na whawhau whiti. O na o ia loa whiti. Ai mafuanga fui lea au whai atu o. Tano whai si o whiti o Elisa.
ai le fia fei ma fai mai o te o le ane me te ta uai e risa o roa fi o pai atu ia fi o le anu maho fa o i e risa o le upo fi ia te o e risa o le anu fine o le risa o le tama ai risa o faith o le afine o matatai e o loo ata le bua le mataratara noa i se o la fine mu ia fi na o lua lava winga whalo ta o le tamatai nei ai no lo fo io stangata e sili o lo stati a tia talo mato ma so se mea mai le fia ai fi e o lava le vauia o na uso o na matua e ai se de viko a tia uma mea na whamukara mai a tia o nau tapu whailolea e whaasua ia whewhi ma whailei whamutara. O la upurawa ia whewhi aua lava nei whaaserina lo maka o whao sisi ea. Ai e manatua o le tara tusi ia e ama I lota maa ma loti na ina ia umi aso o feifu e le tau whaia I le sa umi maa Paulano le nei feifu o te whamali atu ia o I la whiri. Na e mai o uwili atu o tātari lua. A wā ugo o mai o ia. O whainga tā lava o na o o atu. La si o. Au lau tana sa whaipaita. O no sai mai si o te wā. Ia o talo atu mo oe. Ai a e vili mai lo te atu masikua. O la e walu atu lo lea o e fia aisi pasikua. Na o whalu atu wa ave o New Zealand. Sa o talo. Ia lo familia lau sina pa. Ui lea le whaia so tātou e pule e atu. O lawa o lea whai e le ngalo o e lau white. E le ngalo aso o tātou waka. E le ngalo o wika whaonga. No mato mo mai sa vai nei no mato mo mai de kan. Ale sauna. Sa e sauna. Ola mo kuia te a. Te fia sau. Te mafuta I te. Te fia sau se a vai lau tapa e o mai I te a. No tātou nofu te mafuta.
faith. Therefore, they all. Pese I ho usu. O te tiri o tua Ele laro oi. Ele laro oi. O laro tua pe o e no. Aru ia o ina ea. Aru mara fia. Aru tumari. O a hoi ni whare tonu, o ako o toma. Ai maise, o ma ua o mātua, o uso, o tua ngani. Ai aru mara fia. O le lami, o le tātou rupu mori di nā. O marapa no whai atu I a te oe. E leo so tātou rupu mori di nā. Tātou te tāwha whaunapa. I a fia, sa uotu le lamari. A ia I teki I wala au wale tātou matai ni tātou. Pangea te la marana fai. Ano wha ai le umako e te awhi. Tō wha. Mani ala malanga fe, ona Yesu, amen. God, I'm fucking scared. Ia. E momo lava ona whaatalo whaatuli. Pa ia o poto mai le nei a fiafi. Whaatalo whaile sunga le whawhiangainga o le tae o sauninga. Ai mai se a inga mawo o a faith. Ia tūla I lava ma le popoe. Ne I sasi se whamatalanga o na whaitauina leo matutangata. O au o te hila pātolo Scanlon, a matale mato mawhutanga ma whaiwhi utale universite. Ma o kenge kua I. Peo mā kouia ko wha. Ma ke whaiwhai mea whakasi uka le NUS. Ke le I o mori maui wa umaku. Ia e whailoa mai e o whaifu skanka fusu. Ia e sa au lava. Aluma ko mawhukanga ma whaifu. O whaifu ma kua I whia pepea. O le mea whai mai e whaifu. Ma ke o a whai. O mako lunch money, penga ka isifuru kala, ai vinga whaiwhi fia ai per kapio, ai ngale 5 kala lang kupe. Ia makeo lava ai kia ai vasenga. Sorry ai lingi ma. Peo mako e ia bad friends of a whaiwhinga iai. O le kemi muli inga ma whilo ai ma whaiv. O le aso lulu ai aso tofi malanga maona mātua I atunu mamau.
O te taunu u le whare mai, ua laka i le sefulu. That was the last time I see Faith. Ke o ku le whare mai. O lo ki kilo mai Faith i le whaikokoa. Aka mai Faith, mai mala. Ka ima maole me ke sau mai ei. O o ke ngofu i sa makau. Ma maole me ngau sau e kia wa aia Faith ai le i alu New Zealand. Ma whelo a ia le ma Faith. Aka alunga anti o lei. Ai whai makala ma Faith. Ke mi le wo umanga whailanga kui ngase se tulo. Wha mai leo Faith mai. Shhh. So mai mili melo ulo se i o moe. Le lau laka ke meo ke moe ei. Whai ala ia lea. Alo lua makala ngonga ma Faith. Ho whai kia Faith. O sui alo wa ai a oi. Wha mai. Awe ki popole. O le lau wali New Zealand e peno mai i fōringa le keo. Whai ku ia. E koe sau mau fōringa wa e au le sisili a. A le wali New Zealand. A laku maa laku ai a. Tele lavani tale fia from tale ma Faith. And no love all the time. Ai ilma ko kama ipesele fia usu aku. E fa uma ilma ko moli ma. Ai sila fia inga le pese pese mai. Fa malulu foi pe fa pe Paulo a leo. Sorry Faithy. So mai. Sau ya oelo la upele sili ole ata te mafatofa ole lo famo Faafetai. Unialo malanga Faithy. We love you. Okay, come see here, stand here so people can see you. Say lele wakani, lele kamaka. Me. Okay. Atala fatule. Pa ia la fiele ne afiafi. Ia, o tau sila mai. O le wate ia wanga e uma mai lunga solo le anga o au le ngaku ke sawilung. Ia, o lo wingoa o Faafetai Eteuati. Ia, o lo tama ia Tuia Vi Junior Eteuati.
o le first cousin o Hillary Eteuati, le tama o Faith Eteuati. Ia, o a o foi e matua ia al matua vaenga lei. Au tele matua tele. Ia, e lua lava ni mau po ni memories o te fia whamatala ina, e pu lava. E whatatai a Faith. Ia mor sila fia. O aso sa lava e whai mato to ana e whale ainga I le whaleo le po le maoto luanga lau. E pe o aso sa fo ila. E mau ke meet umai e whai umakala o mako aunties mo mako uncles. Ia wa matua, wa kau makua, wa mawhainga whaila uwo. Ai le aso nga wa ai e Faith lau ke ki e mai ka awale ar kama. E le kai la, I'm never a subject of conversation. I aso sa ia mau ke mitai. Wai lo ngai o cousins, e whai lo se o kala ia. O umawhat maa ngai o mako e wangala sa. Ai whai ko nga ilesia sa. La whai a ufa ko ngunga ngai ka maiki. Ai sau Faith musu mai whamai shi. Oile kamare ngaru o aku. Fiako ia ro whaira uo. O ingi fiako whaira uo. Kere kai. Ai la ikiki a au. Ke masalo pe wha. E kau sanga pe lima kau sanga ke makua ia fe. Sanga e whaira uo. E whase e wha. Ma le memory longa lua. Walu aku ingi usila Faith. Nga text aku ia longa auntie o sisi. Loa kili mai Faith I le Auckland Hospital. Fiako ia le la mau aku. Ma ki kaungu aku I le whale mai. Lai ave whailanga, polanga x-ray e le sa ave whai. Ia, e waku lai whafo Faith. Mo mua ka uku Faith langa wa ai whamai, oka sau la po. Maka ngala o kingo. Ai o le si aso, o koe alu aku whale mai. A laku la fo mai, e ika I o Faith e kalangoi fo mai. Whamai kolinga sa e kalangoi la waka ukala. O alu loa, walaku la fo mai ka waku le bad news, wafka ngisi. Ai fesili lo fo mai, fo mai. O lale fiengi o kilo lusi. Ai fo mai Faith. Alau ke ngof kui au ka fo mai, fo mai. Oh, I was like her size. I was fo mai, I was fat like her. O fo mai, wale lo pe ika. Pe aka. Aula leo faki, yeah, it's okay. And for my yeah, I was very big like her. Tele se moli mau. E kele kala fia fama kala kinga yo Faith. Kau kala kiki ulu malo. Fia faali number 1. Power kanga ka faya ko fako ngai kal se koringa lava. Faya Elisa faya. Ele fefe ses o long kama fefe o lolo long kama ele fefe ken Faith ia e o mai a terminate ia ele tal tonu la wa ia o me foinga o avoida ia lo wari vai vasse o lo wari fangali o ngai o mai la va terminate ia ele tal tonu la va le loto. Ia o solar ka mai kai whainka lea. Ia ai ku mai si au mau whainka. Ia ku mai koe. Whao mau ta sau moli mau. Manuia lau malanga Faith. Au ke pole mai ngai au ke. Ia masio tina. Whapea fo ilo ta maa whainga tā. E la kau ka kui ilo ta maa Faith. Au ke pole. Au te alo whatele mo oe Faafetai. Le la whaanga solo aku la si. Ngal ko alua ia usa kulon mako pese fa o man makmon mau Faafetai. Ia o forofo mfatalo fatu pa ia malor sa ninga lo sunga tai sa ninga ia male pa ia le au fainga luenga pa ia le ali o tatu fa tasie moli maule aso toi o tamaita ia Faith ia o le ala lo tulai nei fisilingia po o aile nei tangata pai e tu atu yo luma. O au o Johannes ala ilima Eteuati. O lo tama o Joe e first cousins ma
Hillary Eteuati ia o lo kausonga la Faith. Matutupulanga le lei ala ma Faith. Whanau au ia Februari loa whima le tolu. Ai whanau Faith ia Julai loa whima le tolu. Ma whana lava la mawhitanga ma Faith. Awa o isi ona winga o tau whaalidi. Ele ngatala mo te mafuta I mea whale ainga, ai mafuta I mea whale lotu. Ka lei lo la po wheo ke alo ai, kai mi umau ke wa ai ai, e lau alo la po. Sau foi la onga sama ke vasenga whaakasi, e lau foi laka la po. E aku I ko ngai e whai vai vase, e lau foi laka la po. Ia o winga maalia ia, tamaita ia Faith, au lisi ona winga o tfieta o talai. Wa lean tau whaafonga I moni mau o tuangane mauso o Faith. E pe e whasa wā, fia kenge fusu, se tulou. A o le winga o te whiatala noa ia Faith, se moni mau, o lona loto ono sai. Pe ona uwhai atu, ma te tupulanga le leima Faith. Ai tele ma le ano anoa I o meo tutupu le o langa o Faith. Ai maa losi lava lona loto. Ese le loto ono sai. Anga o au. E le kusal maa loko ma Faith, kele ma le anga o ai. Kofo inga nga ia e le alii. Ai whafkai le alii langa mea lofa o fo inga mai. Mo I kako uma. E ala ia Faith, ia se moli mau pupu nga. Ai moli tele mai alofa anga a inga o Faith mai tani tini. O pui fatu, John, ma Esmei, Jasmine, Javana, JJ, o Brenton, Erelia, Noah, Maela, o Leinati, o Solomona, o Lata, o Kilistina, o Jeremy, o Peta. To tele lavala mata wa inga I tani tini, o Sina, o Kelly, o Maria, o Poloma, se ila waku wa laima mao mai tani tini e fia, tele fia o mai ma le moni mai olo faanga. Ai whainga tā, tele ona kaun kāpa sese. Ia e moli tele mai alo faanga si matau a inga I tani tini. Ai mai se mama Peta, o le o mai le tina ia Peta. Ai lo moli tele mai alo faanga e o mai ale aso nei. Wow, tina ia Peta. Mau e le mai e ngalo. E o mai lava e au tele isa. E tau atua o Faithful maliu. Pe ia la fatua whaalongo iei Peta I le tala lea. E fiu e whaamatala iei o Faithful maliu. E fōua I lona whaalongo I taimi uma e tau wai alo momoli tele mai alo whaangartina ia Peta. Ia se moni mau pupu na, wa taimo lava no. Malo soifua o lo ingoa o Liliane, Elisa Eteuati, o Sheutamao, Jerome Eteuati, o whai malanga fo I lungai langi. Laua e wa mai malangenge rea. O lo anko ia Hillary Eteuati, le wha mai fasfasia so o se okay. O Faith, ia, hola ngi moli mau, I winga ese eser kengeki. Le o kou whaalongo o mai le loko koa ma le fia fusu, fia ula vale. Ia, o ke wa ai fia ula vale soi, si ai rei whai mai lalang fia ula vale ia. Au ki fia kalangoa lai sei ku e mo ia ele I kalangoa ke le ia kako a inga. O le loto alofa o Faith. Very loving person. It is because she is loving. O lainga nga fia fusu solo I kangaka. O nga lai protect I lunga a inga. E ku malosi mo nga siblings mo nga makua. So sesi o nga a inga. Whapea foi nga wo. Pe foi na moli mawai Johannes. Loto na sai.
I mea uma sa go through ai, things that life has thrown at her. Langa loko maalosi, up to the very last day nga makalango ai ma faith. Sa loko ko ai faith e mai a kele lopa me ko fangisi so ai o loke maalosi. O loke maalosi o le fo e hatch a box. Le ala la ofea ku kasi anga pau ale ke mi la ofea ko e faith ia sa o le o e ke o le ia ma ko uma. E kasi ase memia ke fia kalangoa i le mai le falmai nga wa ku faithing i usila. Awa so umama ko le falmai mo ke oe. E ase fa kalangoa wa fe mai kiki o mai. Ele manga o e o ngisil fale ki nganga kal kasilva vea wo ingo sia ma ko e fo mai ma ko leo eselo. Ai vinga kiki se awa ko ke o onga e maua e feifle loto toa ma le loto malosi na te whaalongo inga le malosi o lona tino pe awa ai mai wa tumutumu atu lona a inga. I whaatasi atu iona au tafa, wha malosi au atu ia te ia. E ele si aso ngā laku si nurse e Filipingo, ngā laku e whaia ngā obs. Ngā whaia la feifi ai. Please, my chicken is hurt. Ai whaia ma fōlinga leima se aka. Like, it's very serious. O si fō mai lawa o kilo mea mako. A mako le ongon mako aka mako ku. Mako o ayanga ia explain le mea le. I whako le nurse, I'm sorry. My chicken is very hurt. Can you help me? O mako feel sorry ako ala si nurse mako whako ilo. O lai kalangoa mai longa moa. O lai kinga. Ngai kiki ese mal fie mari. O lai whako ia si nurse ala ai mai o longa chicken lai hurts. Whai koe si nurse, sorry, o lai whai mai o longa moa lai ki ngā. Aka lo si nurse, ai shua si nurse kei mi ngā whapea ai. Koe ngā kalangoa. Kele memories that we made growing up, langa o mako whiola whakasi mai o mama faith. Mo ia lai a mako ia kau makua keisi mai a faith, pala ungi la iki e kau kupulanga ma faith. Up to her last days, i ol whanmai New Zealand, sa mato ma futai, we made sure make the most of our time, ma faith i ol whanmai. Whaafia iai. Kele aunga winga maalia nga whaale ai o. E peila o nisi winga nge o faith, e ese mai longa fia ula vale, malonga mai ka ikale, keling muli mawal kako a inga. Faith was funny, she was loving, she was caring, she's very strong-willed. Nga ko alonga loko e kalangoa nga iai fo mai. E kua o nga maa, kua lai sau whae file mui i au ka fo longa moenga. Ai kalangoa anga ia ko anga ia kalangoa i fo mai e whakau i longa mai. She wasn't scared to hear the bad news la nga receiving a ia. Wha uma kui I, o ngai kele manga ngai memories o molimau o winga ese o faith, but ko e whamangaku o faith loto lofa. We will miss longa spirits malosi lea. Ko mau mako, ko malosi mo mako, mo longa ainga, mo nga siblings ngai o nga makua. Faith, manuia tele lo malanga, ele ngalo oe, matota lofa tele mo oe, whapea na iau siblings, whapea na iau mātua. Le ala amako whai mea kui I, ai alu e ewa mai lunga ma papa, ma ona, telo tato a inga o whailangi fo launga, ai lofa ke lea koe suka maa. Ia, se moli mau lea, whaftai lava mol nei I tu la, whaftai mol toa lofa ia faith, ai la masalo e whai uatu se matou pese. Ole ata tu pese.
One more minute. O se o kama leo. O le pele muli ali a Faafetai Eteuati. O au fei ai mai fai son kala. Faith is my coloring partner, and she always loves me, and I love her, and she always color with me, and she always loves me, and she have fun at heaven. Love you, Faith. Bye bye. Faafetai lava. La playa como personal pianist. Mua na o whaatulou I tai o sauninga. Whaatulou I le au whainga luenga malu a le atua. O ainga, o wō, ma e mātani a le princese I a Faith Faafetai Eteuati.
E lua lava wha ia o te fia au mai a mai lea fionga lea tua. Amu ia mua mua, wha ia mo a inga ma wo ma mai a faith. Amu ia e woti. O e woti o i lea lii, e a mata i ona pone. O lea lava, ua feta lai mai ai lea nganga. Ina ua la tau malolo, ia la tau ngā luenga tinga, o a la tau ngā luenga foi, e muli muli mai, ia te i la tau, amu ia mua mua mo faith. Fa amu ia lona lua, mo a inga, wo, ma au me mai. Amu ia e fa anoa noa, a wā e wha mawhanwhanaina i lātou. Inei o tōtau mate mai po whesa wai lo whaatau wa. Ai o te fie whailo atu. O a ua talai whanganeli wa futi. Mai fusi saulua whata. O le ala lo tūlai. O te fia moli mau foi. I le maftanga matamaitai i a faith. A ono fua o ngai. I le kolisi a anoa maa, i si a mātou pitonu. Ma e lua la pūlo o pūlo wai le afiafi le nei. O le maftanga a tina o le eka le sias fitu o toi a fio mai i fusi anoa maa. Ia ma le pūlo o le ainga o le alii o Harry Solofa. Le asa fai matu ua atu iai. Ia faith. Tele lava moli mau o le olanga o faith. A o faith. O sta maitai e la lele. E a mi o lele. Masalo watu umai a pia nei i a mi o ngā faith. E lau mata fia fia. Tau sa a fia. Fi le mu. Anga malu. Ma lele ngā o ia. Ai fai le mu lava na i o na winga. O le tele lava o taimi e wa ai ai faith. Malona ainga, o ni tangata e fia fia. Sa o wha amu ia fo i le perenise le sa mafuta ma faith. A wahe le on tangata wha atupu ves. E fea lo fan. Ma fai mea wha atas. Ai wilia. E le ai sesi e whailoto. I le pule sawa a le maliu maleoti. O le atuana ia au mai. O ia foi na te toe ave esi. O a foi ni se o le maftanga tina ai mai se o le ainga o le ali i leo Harry. Ia alu ia faith manilia. O le atua wha mangalo. Na te silafia le tangata. Ia o ngā le maliu o faith mo i tātou uma. Ia tā pena i o tātou o langa. A wana i ngata i tunga mau mea tātou te wha moe i ai. Na o sina taimi e malolo ai pe mapu atu ai ia faith i le tunga mau. E whaatali ai lea fio mai o lona ali i whaola. Ia manuia tai o sauninga, manuia leo fia wa fio mai le nei tū la fiafi. Ai ola lo whaata waa, ma lo whaaloa lava. E lava le pese me to tisi whaamol mole, na le lua lava whai upo whaamol mole tā la au, umati munga. Tātou pe pese uma mai ai. So
E leile atua, taimi uma. Le tae saunginga whapea I al malo lau fia o tula e whaise mol mapupu. Awa fo il mato maftanga, masi mato uso ya faith. Ia te fsil nia po ailo ni tangata o a o whae whimaono o matua o a leki whimaono te por whimaono. Whatonina lo ta ma o te sao e whai matu sui le nei aso. O te le e sao, whatus o ta ma. O te le maasangi, te la taimi te alwa I me tato ai ngai whai. A tu matua whali. A me o ta ma. Alu. Mea nā lena tō le māsani, o tō le tō loto te oi I mea whai, mea nā o tū la I ai. E whai a masui o si o te mā, a wā, mato mawhtanga ma faith, ia matele I whiola ma faith, ai nā mua mato mawhtanga ma faith, ina ua transfer out faith, I lea onga kolisi la lovaia, kolisi la spitu. E lato la faith, e ia tō whaku faith, o le maka e 13 ma balea, kusa la tausanga lea na whiwhili ai, matu tai, ia na tai po ese o te o palea. Ai tele lava ia memories matu ngofia matu uso faith. But one thing o te manatua tele ai faith. E lato faith lea ongo mlan atua ongo, whapi ile pine maliua papa poloma. O lo le siaso whapea, pe ia maki ainga malikinkiki lea. Ok, au whai aku ia faith, whamai faith. Ei, au ki whiunku ese. Au whako e, oi, sa o ke mga kua o whamailo lana ta mā ia Hillary. Au whako, ok. O mo ia o te le māsani te le smatu a inga. Ia, na whapena rona, mata na mama sanga I te tonu o le a onga. Whamai faith, au e te whewhi. E le pala ai kakako a inga. Ai sa o a, oka, ngikinkiki, e whai maka agenda meetings, ona ua fusu faith masesi. I say, langai she's very protective of her people. E o whaisi taimi, ua fusu I mapalea, o whaako ia faith, sau, e wha mai faith, le ai, e matua le alilea, ai le whaangangala ma whau. But Owinga faith, she is very honest, she is loving, and she is very protective. Ina wa umale kolisi anga ayat fo I isi la sanga leolanga. Na mosia el mastanga faith and filata I lava luno telefoni. And so sanga nei ina o fa atolia faith I mo sanga ile wasa sanga simutotua. Wa amata fa lo practical ile fademai. So matua no avoidinga lava temi o mako Crown Road round espiliki mako round e always for my students I go esi poku o poku e ova inga kaun muli ai o poku e lo ai faith langa mo ia e foi lo fa longonga lo ki kilo kanga ko ainga o lo mamai mai te manatua a o te me whai e toto tui IV e tu me lole no faith I luna whai aku alu te si o ko whai ke re whiar kon pokola lo ke re manga ai kui e pe tae les tae au usu atu mana o mia wafe e toto le usu ia faith e avasiaki o usu aku enga o ang mua aku wha mai ia lesi mau singe mai alu se kui me koko Faafetai Eteuati whako okay. Ke alaku, lai moe, o laku lo fang, o whako ia faith. Faith, se I koe lo koko, e wha mai faith, koe so o ngā mea. Ai pe tae leo, o sangata toa loto. Ke loa, nge vai kaimi, I don't think there will be anyone else that will have or that would betray the heart that she had. And that's what made her stand out. Ilea, one more thing. O latu tuil ai via faith lesi yaso. Whaatolo no tuil ai vi misi. I for my faith. Vai, fellow friend nga Pakistan.
E sili aku le kui ai via lo friend nga ya oe. Fai lo friend nga sa kui ya. Fa pe nga Faith, she is honest. Ai loa lava Faith le me mana oe. If you mana o lava Faith e fai le me mana oe. That was the memories I have of her and the memories that will live on. Faafetai molo ava no. Ai e mole atu ia le faafetai ma le malofaanga na ia o mātua e si o tatu ainga poto whapea ainga ngā lua. Manu ia tatu afiafi faafetai. Sila whainga renga. Tau fia le tua mautou whalitua. Tau tonua umal tātou sauninga. O lea la sa wali whain tū la. E pēia e o le teimi ala nei na whai mai eiva iau. Whai le lua sauninga. Anga e tuangia e le pō. E hau tātou iai. Faafetai le tātou ia ele nei tūlao le fiafi. O le lua afe ma le toru na whanau e whaifi. A le lua afe ma le lima. No usawai a matu hila rima a ilini ma whaifi. Ta le sa. O lo walofa ia anima yop. Le pisa so o le neu ngari. Usauloa watu tāmatu nofo ai. A iere me na tupu ai na o matu nofo i tā. Mua velo walofa ia ane mai op. Mali me na oso ai lo mat. La sa tonu o tina. No stroke ai. Ngolo stress ya ane ya Hillary Mailin. O le maelo le stroke. A tonu ai istanga te SS. E ilo stroke. Mo yo le lo tau tala wa pelo lo tu tau matau mo lo tu nga vale. A le te man malama le la wa ai. O memory si o Faafetai mai acha. O lau te ta oto i papautal matou whare whaatari fōma. Ai sau asi o afine tō ma pula pula mai acha. Pula pula mai acha. Ai li ato se rua tau sang o Faafetai te mil na. Ia lea wau tu e tila tu e. O na fōringa ia o lai titi. O lo ingoa o anga whiri li wau polo Faafetai Eteuati. O le uso matua o Hillary. O te fia whaia se mori mau i mea no uwa aia i New Zealand. O te le whaonga aina sua whamatai o uso. Tony, Sani, whape whoito whawhina ia whao ma whalitua tō mata. Mea no uwa aia i New Zealand. I le lato ngā rurue. Faafetai le tua ua mori malitou soifua. Ma ua ia toi sau ngininga o na whina ia Faafetai. Pio na mataina nei aso. Ua o la ase tātou roto o le aso le nei e whaile sau ninga whare ainga. Ana leo tutusa me le whina le tua. E le tau lau o le wha moe moe. O le utu o le utulai o le fia whai o leo ina se Faafetai. Wa ele ma whai au na umori mautai au. O le ua uma o na ta oto mori mau mua tai au. Au te fia Faafetai lava i mea no wa aia i New Zealand. Whapea fo ili tau mo whai atu i nei. Faafetai tele lau sunga yese wele malo whalitua. Sa tuasi asi fai lotu ya
faith ma le ainga tele o po e ui an tātou ne whātasi ono nisi o tōtua nia wha le ngaruenga ma le ainga ai Faafetai tele lava ia te o iese ma sia Eteuati si Faafetai fo ia Pastor Swani ene Swani o le worship center i Henderson pai fi au sa hasiasi ia faith Faafetai fo ia Pastor Jack ma Pastor Blessing o le Kingdomized Church ma le aulotu i au kilani ono le latou whainga alotu le tu au noa ina lau whainga ruenga whape fo i le loa loa o lau whainga ruenga sa nofta talo i New Zealand a wāle ngase o faith Faafetai lau sunga i whaifi au ia sola i whamolmole sivatia ono o le taitaina o le tātou family service i au kilani Faafetai tele lava ui ana malulu le atunu ia sa whataunuina le tātou sauninga o mai nei Samoa sa mai tau mai ai atunu i whafo e tau nofu ta talo i nei Samoa Faafetai tele lau sunga tau simtanga ruenga lau sunga i oane tau rai tau simtanga ruenga i whato ia manu a pe fo ele presidente lau so ia sefulu tō lai ia male loa loa o le matanga ruenga i whato ia Faafetai loa loa o whaifi au sa nufta talo mole ngase o whaifi o te ioe mau talitonu o le tasi lei ngase pito i tele whaifi au ma aulotu na nofuta talo ai Faafetai tele Faafetai mo whaamawhanwhananga Faafetai mo tārsanga ona wau o le tamau hila rio te Faafetai le pūlenga Bank of South Pacific stemi Faafetai atu ia mātuo ai Faafetai tele mo le tau sao te le i le singa mai a faith i New Zealand Faafetai fo i whatonsili o aonga manganu i le whaavanoa ina o le teimi umi na tu uai ai lini i le ngaruenga ai whaatasi atu mo le singa ngase Faafetai le lofa Faafetai le whaitama Faafetai fo i komisina o leo ma mtanga ruenga i le 11 a mata Hillary ai ngase lo na fine umi le teimi o tu ua le ngaruenga Faafetai tele le komisina o leo mo le whaavanoa ina Hillary e tausi mamai i lona fine Faafetai tatoa o ngā sā ma lau talvou mātou te mai taua mai ai o New Zealand tau ngā ruenga i a sā uma tau vale alofa i a faith e ala i tau ngā ruenga wha evangania e ala i tau pesenga Faafetai tau alofa i a faith Faafetai fo i tau alofa i a mātou nei Faafetai ati o le whalitua ngā ruenga tinao ngā ruenga Whapea i a taitai o talvou ma lea o ngā sā Faafetai tele lava i wōma au me mamai a faith i New Zealand ma isi atunu ma Samoa nei ma loa lofa Faafetai anga lelei te Faafetai whapitoa la ainga o ilini Fio o lala tama su tuisunga tawa su lo manwai lo ftelenga pul mangafa o yor fainga ma en talia tanoa a upu ya te oisa do por Faafetai peano featu na ta lolo atu sa Tony Sani Yopu ese mau tau wharitua to anga Whapea foi ia fuau
I le masalo salo lo tangata le tau alofa ia Hillary mai dini. Faafetai tele lava. Faafetai le alofa. Ma loa nga le lei. Faafetai taulanga soifua le nei ainga. Sa to tuli ma tuli vai po ma leao. Au fea ngai ai faith ma le ngas. Lau sunga poloma tolova. Lau sunga lau pepa fili. Lau sunga lia ina moti. Lau sunga le li foma ia tema Eteuati. Lau sunga le tana le urua ili. Lau sunga isa ako vai sangote. Lau sunga kayo vai sangote. Mau tau falitua. Faafetai vai te talo. Le whaia so tātou lotu. Pule le atua ilana tangata. Ia, whai usa matalanga faafetai lo ainga. Faafetai tele vai au, na e tiri a lualu atu ai New Zealand. O nolo whai uso. O le mea tāua, na tā mau atu whaifo malmanama. Mea tāua na faafetai tele a te uso. Tai tapo engal tinaia eldini. Tai tele lava. Faafetai fitalenga lengua matua. Maltausi. O tele tai whailoa ai a tolwaa na o New Zealand. O le mafuanga. Pa mai ele tuele. O lai mai. Au tilitilo atu i ato Facebook. E matua i opo le leia tolwaa fefi. O lona winga. Tua mawhati alo na loto. Tua mawhati ale loto le uso. Faafetai. Faafetai. E uia na tātou manatu whaltangata. Ia ua whai are whinangalo le tua. Faafetai tua whine ia sepetai Hawaii. Whai ma whalawe lawe mwhaso i sā ia tātou ia nei New Zealand. Toi titia 5 minute vidi atu, 5 minute vidi atu. O se peta sa mai e vidi atu o le tau fia whalmai. Ai faafetai tele ia te oe. Faafetai luanga lau. O lea ua whai lo loto. O le loto o faith ta oto i New Zealand. Loto na faith. Ha leo na tasi le finangalo luanga lau ma le loto Hillary ma ilini. E mai le teine i nei. Au tele ia latu i New Zealand. Tala luanga lau. O le ar finangalo le atua ia faith. Te manao ea mai. Te manao ea mai. Faafetai tele. Faafetai le whalitua lunga whatasi a te peta. Ia e ui lava tatu le whatasi. Faafetai whanau. Mato mori mawina. Nei ama noa tā ua. O tō e whatasi ai. O tō o umalai o. A le inisi e whaiawhi au reo te o whaifi. Ai faafetai. I le tō sangi atu e ai a whaifi. I le teimi o luti o na tinga. Mautu o le au tu mau o le tātou ainga. Tu mau le whaalfani. Tu mau le whaalfani. Ia, i la ri mai lini. Ia, ma ro le tausi. Ma ro lava ia te urua. I le whaingo fiele mai o le lua tama. E si i pe a whanofo, e si i pe a li liu. Si i temi uma. Ma ro le on sa. Ia te urua. Ngo leto e alu whalmai. Te leto e fia wa ai fōring o fifi. Au tilitilo atu i leisi aso i le Facebook. O whai mai ai ata a fifi. A mai ma ai fōi. Po e mai lata. O Hillary. A mai change no shower. Ia, po e mai lata o Ailini. A mai change no shower. Faafetai tele ia o lua lofa le lua tama. Le lopo le simea na o vavea lua le tene o lua o. Ia. Mo se o tō lua ma se au whanau. Ia, ma loa le on sai, tai.
Le o tau sila mai le ata lea. O le lona lua i o whanau ma whanau mali diu. Luna lua lea. Mua o lea fine o poloma o lia hona. Lea ua lua ia whiwhi. E o ona le ipu le ma te inu ai. Ai pei ao le lau matuai family service of fish. Talainga Yesu o usau iau tau maua leola ia maua a tili ai lava. O le upu tā ua na inao le a tili. Wa arona winga le upu na e tau mai ai e le ngata leola. E le ngata leola. Leo tau si sila mai ai. Faafetai ia faafetai. Na malanga ai New Zealand te pena mai le fale alatu e fifi. Faafetai la ua tali matua o poloma ma le falitua ia Veronica sa ta pena ina mea ia mata ia. Ia faafetai se ua fine New Zealand sisi sa mapu atu e fifi. Mapu atu e fifi lona fale. Ia maltapo inga se au whanau lea. A mai o haku ma Hilary ma Faafetai Eteuati ma Patsela ma Tusi na o tausi sila mai me pu ata ia. Lea ia si se whanau tama a Hilary le lo operate me ia. They are part of the team, a quarter team. Pu ata iata ia. Faafetai tele mo nei a fiafi. E iai lava me lua o te fie whaaso atu ai le wha umaina la mon mau. Na maliu lo feif, fa mai lo Hilary atia, eli o ngā tono lo whanua, lontunga mau. O whai atu a Hilary le ai, ma whau le lumanai, di utu ngā le tūlanga o le tunga mau o le teine. Iau fuafuanga mo le lumana. Ai abe le tuli manu le spito lata le whiwhi au lea. Maltala Hilary atia. Sidi fo la. Wa le tuli manu ana leo soai whiwhi a matu momoe. Ya. O le tangata e ula vale. O le tala na Hilary atia. Leo wa teua ia. Leo wa ta oto ia. Mai abe le tuli manu na. Wa le tuli manu ana. E waso tatu momoe ia. Tu sai e faila wana mo o faith tulo I fafo ai la ilo full late ton na la tua puna lo lungal pa alu lo ia o tangata finau le sa utala te fa ya tu ya faith o le o tu fa fonga I mori mau ile soi fuanga ma le ulanga o faith mai lava ilo na titi se io o te mil nei wa mai ele tua a ese le tua paulava le lo manatu o le tama wa a mia le tua faith au la titi lava o ia ai le ai se mea tātou te pole ai pole tu tasi le tua pese o nos fultonu Say so.
Faafetai fo i tātou tapo inga le rapu pale, a manuia le tua le nei afiafi. Faafetai.
Ya fōringa rama i o ako Faafetai. E le rama le makutanga. O i tuaso kongsa e whanonona. E le mawhai loi mata o na whasusuku whanonona. Awa tanai i tātou ri. Awa le atu o te whane o tātou roto. Tātou whāpuru ua i le tua. Au mai i aso le le. Au whanongo koi o le mau. Wa Faafetai malala te o mapatotonga hoi Hillary Ailini Manhanau Palolongo atu maretoa Tere o bau tere hoia o whaama Ya mai se hoia o tau si ina o malala Ei foi le ia. Muli lia foi le tautai. Awa wai fo le kui fo matia. Malu ko tap ma le ono mai seu. Ngami pea. Da yo mai kala mai o ao. Ainga leo te ngā wena top ya le tua. O wo mai masani. Ia fine ia pei. Le Faafetai foi mo para o pia o tau tai. Ia le aso o le family service. Ta wala watu ia ma. Ia o fia lama. Isawa tai. Ia le tato saunina pare ai. Ke la mona. Ia le ifonse. Na uma pia o iaki. Wow, tahu ni pena malala. Tak, yang mau sifia ini dua, ini sifia. Ya, wow, kalau dulu ke, ini mau satu. Koi dia, orang nak Faafetai desa, oleh ngol nunggu sekai tahu. Ya Faafetai se fit faul skai tawa ya sa tawa le sa wai o te ngo fo ya poloma ya sa o mai fo Faafetai sa fai mai sa fai mateo ya si fe wa au mata lava o te o le to fia va ai fa mai tolu masina sa o to ai ya Faafetai le fiafi le launga i le suafa o le atua le tama le alo ma le anganga pa ia. E le toia o ngā le launga mo feifi. Au te langona. E tā ua le whangu moenga mo tātou uma o lo soifua ma o wola. O te fia whaonga ina le vaenga e o le foi upu e sfutonu mai le kenese mai le soto sa o Faitawina. O te vaai foi le toto. Ona o so sopo ai lea ia te outou. When I see the blood, I will pass over you. O te vaai foi i le toto. Ona o so sopo ai lea ia te outou. Ia, lona Faafetai Tania ina nailing to spy of Britannia. And when I see the blood, I will pass over you. O le vaai lea sa vaai ai isa la elu ia ai kupito. No hope le ai se fa moe moe. O le vaai isa la elu ia ai kupito. Loma matua au tafa. There is no hope. E le to iai se isi wha moe moe. A ua tātou i loa i lea nganga o le matua. Mō tātou e whaapea fo i pea o mai tu waso maale ale o le pongsa le oti. E whaapea fo. E whai mai lea tua. Vali pou whalava. O te sau, o te vaai fo i le toto. Ona o so sopo ai lea ia te outou.
ua sopo le atua e sopo fo'i le atua i tu waso pogisā Hillary Mailini e whaapea le o mai o whingatā ma puapuanga mai le atua o te vaai fo'i le toto le e vali ai pou whaalava o whale o Isalae o le toi aso nei moa lea o le o atua le atua e lawe ai o na tangata o te vaai fo'i le toto ona o sosopo ai lea I will pass over you o le sopo anga le atua e alu maave o na tangata i le itu malamalama e sau Iesu le whenga fou e whetā ngisi tangata pe a whioti whai mai tō whawhine o la salo ana e nei e le oti lo mātua ngani e malingi loi mata e sau Iesu sopo i le isi tu o le tuunga mau pongi sa ai sopo ai le atua e ave tātou i le malamalama ave tātou i mama whai mai le evangelia aua le atua tu vale o tau loto whaatua i le atua whaatua mai fo i atia o le ngole o le tamaita fei whaatua mai i atia pe ao o mai tu aso pongisa o Iesu le o taimi pongisa mai tu aso whaingatā o le tangata e alu ai le sopo anga le atua ai alu la le atua ma ave tatu ma ave o na tangata i disi o tu aso whaingatā mo urua Hillary Mailini o whalongo i mori mau me ese le malosi o le loto fei e toa fua ke le tautala ia Mailini whapena umarea le loto Hillary e malosi e toa le loto ia le anga e so a ia fei ia Hillary o masani foi le anga o Hillary na tausia yo ao laitia ma poroma e fai la poroma e fide mu ao tagata e fai mai lava ia o ia e maurunga le te whanongolonga e le tau whamatalaina sa o walu le vai aso te nei fai le mariu o le si alu o toto e tasi ma le toru ma tasi tau sanga ma le toru ma si sa fai le mori mau o tina o le tina o tamate ma fai mai ia e pole le atua o whaalonga tu le i le saunoanga le fine al tina pi o lei e se mea lai e na nā awani a le ma losi lavala na fai mai e noa e sao fai mai lau sunga le whawhenga e pole le atua fai atu sao e pule le atua sao a o loo tali tonunga o lau tala ne na fai ai tasi ma le tonu tasi tausanga ma le tonu masina na pa o lau ua le ulau ma liu lea tasi le masina o ya fai mai o fai atu e fa pe fea ona e sila fia o le pule a le atua sao a u whalongolongo i le tausinga mātua o i nā tu whai atua ai fo i wa finangalo le atua e a vatu a wā ua vale tu lima le tausia ina o lana o loa tāua o lau tala le whai u te le whai atua le ma nei a mori mau le aso le nei a o le fe au mo Hillary Mailini pe yo no whalongolongo o le a se fe au o le nei aso whalongo e le rua ainga sao o te nofo foi tuau te loa foi
ngai masani fo na lo tu ila ritu wa ya te le fa tu la ni si va ngo to mai fe au a o tu waso nei male aso le nei wa a mia faith ele matai o le aso le toi fau o loto ma nganga fau lo wa inga fau fa vai no tu ma ia awa ni ngalo o tu waso nei e pong sa ya te orua ai sopo ile atua mai le atua I will pass over you o le sopo anga le ale atua tato umalava e yei teimi e o mai fengta ai saule tua ave tato ile isi tu malama ma le winga isi aua le atua tu vale o tato loto fatua tua ile atua ia fatua tua mai fo ia te o le fe au tau mori le o le aso le nei sa ninga fale ainga wa tele mori mau vi ia ile atua ma ia sanga fa manuina le atua i aso na foa i mai ai le afine yo o rua au o le tofi mai le atua o le u fana e abu ia matua e tumu ai le utu tarusia ia sanga fa mafana ina pe o rua Hillary e le uso ulo swafa fa pe foi ai lim fa pe le fanau alofangia le atua le pa ia u tatou mafuta faafetai lo tou a lofa ia fe ia mai se foi o tatou ainga tatou tama tina malolo ia vi ia lava le atua ona o mea ua faia mo fe tatou te talo ia alu atu ia o ia tatou faatali tatou i le aso e o mai i le atua tatou te vaai le toto Iesu Keriso o le toto le nae mafana i tatou faaolaina i tatou e sopo ai le atua i tuaso pongsa mai tuaso faingata ai ave i tatou le nuu mau o le nuu malamalama o le langi pe a fai tatou te faatuatua ma tatou talitonu i le suafa manu malo le alii o le tamai mamoe faatali mai mo tatou isi aso ma se taimi e vala auina ai tatou manuia le malaga a le afine tafimala foʻi tonu o le tagaluega suga i tausi tagaluega ia ioane ma le faitua ia setu faapea foʻi le aiga aga lelei le atua ona o iesu amene se lau sefutolu le viiga o le a tatou faaiʻu ai le tuae a au te whao i ala ese ma mamau ia tausi mai e loa au alofa mai
le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou o li i malifao. Mafutanga malou anganga pa ia nei maso umai o i whaavavau lava.